turajai opa-opa turajai tulang nami pintu batu non turajai baca minuman dan baru iya tulang rorowot sinar mata segala iya sama Jacob bada do todita lumobi makita na marmarangi sa tuhuita na mardoka tubo do marparan las mangihu di boru do ibebere asa tibodo anggo tiang ni rumah tibodo tiang ni sofa asa dapo dipu-dipu di nenako nakasiga jang umur suak-songoni doho di boru doho ibebere na hupartikyan na mangihut atau ngamang pade gabi amang gabi asa huduti hami ulaw namyo ngamar natapak kami jongjong di pogu ni alaman na marapang na marjualon asa alu-aluhom majolo hude batamula jadi na boloni gabi amang gabi asa marhiti alu-alumi dapo na hululi hami jumpa na jalahan nami paso-pasuan di parte kabasay di pogu ni alaman na marapang na marjualon alu-aluhom majolama gabi amang gabi alu-aluhom majolo muse tumoras pati ni tanoon habon naran ni hutan na maringanan di ladang na mangonggomi dito nga ni bagas marhiti alu-alumi amang molo tunga doong na hurang lobidiak kapangadipon nami asa si boru puas may si boru bakara marhiti alu-alumi na sodong mara di poparan ni day nangon na mamuhay sa pamanik kopi sampai hupartikyan na mangyut dapat ton lamang na malo nami alu-aluhom majolo muse tu sahala ni opung nami naung parjolo berhati sahala ni opung nami matanari bal na utagugong sikunihan tu sahala ni opui si raja pagagal lingga doho manik tu sahala ni opungi naung parjolo berhati si godanguli si hotang do kamar padat to kamar bun lau alu-aluhom mamuse tu poparan ni opui na sangapi si raja ulo satu si pitu marga alu-aluhom majolo muse husahala ni naung parjolo berhati
Sahala niya kanatoras nami. Asa anggia marhiti alu-alumi. Asa dapo padohan na parjolo tubig gal-gal si telu-telu mardagul-dagul. Mula tunga dong nahurang lobi dia kapangadipon nami tuh sahala niya kadopong ng parjolo borhati. Asa mata de bata jong-jong di tunga-tunga nami mga pula-pul. Alu-aluhom mamak. Gabi. Gabi mang, gabi. Gabi mga oras. Mauli ate madiho amang. Setabga mabisu dia dopa muna. Lumubi ma nakusi narehami. Jadi sonari asa upake hami uning-uning ami. Asa manotor hami. Bama jologod ng mula. Asa marmula matong gabi marmula horas. Dapat to namang namalo namin. Uduh timamu siya mang asa marsoba kami hudi bata amat taraja inak suri badah raja paradaton natutuni huta saluhuk mahamunaw parsanga bihami ang giyak marite soba namion mula tungadong nahurang lubi maradumpok kamu akasaluhuk na raja nahu parsanga bihami raja ni tutur nami asa galagala si telu-telu madagul-dagul mula tungadong nahurang lubi amat tadi bata mga pula-pul di tonga-tongata dapat to majo manggudak sobay marsoba hita tuluhay lima kalili. Lastohon mo dia kapahop po. Langsung putar hita toluhali. Marsomba. Jadi buti dia kapahop po sa luhuk na. Malohamin ng mga liat ng doho mahamate. Alay mo tortori rapak manotor dohitaan no nate. Jadi so naman non malohamin mga liat di son, mga liat man napahop putong di son na. Malo kasi ko ano sudi. So ni mataman. Malo sa parjong-jong ni ngot siya di pugo nila maton. Jadi atong namalo nami. Gabi, gabi. Asal liat matutupag gabi liat maparhora sa pasu-pasu ni parting gabasay. Dapat to majologod ng liat-liati. Tomo-tomo na porok ko. Toluhan, toluhan. Ido, bakama, Ido.
Faisahita. Horas, horas, horas. Jadi buti dia mang baru nami. Hule kami peno partikya daraja na kamang baruku. Di bere nami doho ibe bere nami. Kusi kopi hami jo catokin ayate. Jadi buti asa marsi pasauran dame hita. Lumobi hita na maramarangi. Suang songoni ditarak dia kapaparan ni day nangon di anak. Molo tungadong dia kana hurang lobi. Asa marsi salpuan. Asa si boru puas matongi si boru makara. Ngasay kasiusiu dia kapol-pohol. Nasodong bemara di paparan di day nangok kupurtikyan na mangihut di pudi-pudi na ate. Jadi suaksoni manang dihabak kamaupo. Ala odo si Bogor. Odo tong pimpinan. Siu ano na bang mumula ho tempat. Alay parjolo mahalaina. Siu ano na mataon. Mula ho tempat. So ni man no las mangihu ano sudida. Malo dihawan na pahupo namin siya boru. Las mangihu man no siya boru ano sa luho na da. Ola, isya mapahupo siya boru o siya kanganon. Ise, tubuh ni boru siya kangan. Olo, iso matok. Alay mo lo, tanga anak dia. Oh, malo nga anak be isan mahoy tokku. Isan, ilabong ni iwatamon. Olo, isan. Unang gabi ho parjolo uluan di son. Olo, tahodoy narajay jolo na gabi si ulang-bulangan. Jadi maulate man dituhan maulate man ang ditunga-tungata. Lumobi madihita na maramarangi doho dihawak kay nung nami sa topong nami. Marhiti siusiu marsi pasarod dame. Dipudi-pudi ni day nangon. Lumobi mahita sa luhun na paparan ni dopwi. Asa dapo padohan na parjolo tubu pido-pido madungdung may tupido-pido na jagar. Asa saya kalungu kupartikyan na mangyo asa dapo akan na jagar. Asa marsi pasauran dame. So kono man no tabator tortainong. Siu madamang mula umahu tempat las mangihum man no tor sa luho nate. Jadi kami mahoras. Atong pati nami. Asa marsi pasauran dame hami. Moloon na bagay na idori riton nami ang pula-pula debatay do ba mo. Asa hami marsi pula-pula di bagas rohan nami. Dapat ton na malo nami. Ido homay nong terus. Iya, laju bola tempat. Ido. Ya laju motor, sokoni motor pahok ke sokoni. Papataan ko di jauh-jauh di Allah. Asa nang duhani. Allah, sok motor ni. Nah, halak ko. Allah, dah. Sampai sok. Iya. Iya. Si udah mga mula tempat, mangiutor son. Iya. Iya, mula. Iutor terus utor. Iya. Iya. Iutor, si utor iya. Si udah pangigol. Iya.
Jadi songoni mate marsi pasaran dame hita. Sutunga dong beda kapak kurangi na di pudi ni day nangon. Marsi bolu sama asedapok hinadinggan hinaulina hupaparan ni day nangon. Malabinereng na toro ni paparan ni day nangon ay nakabila ang abiyon. Ido, ay humigay berita na sa sapulpito tubo niya kasada ama. Olo, moding na taon, tulutan na salpong pumaredu, 760 mamamalo paparan na. 4 tahun na salpo. Jadi sonari ng maribu kita. Jadi kodos do tahita dumados sakata marsi salpuad dia kana humurang marsi bolu sama asedafo hinaulo hinadegan nate. Jadi be adong nabi kasih do honota lumabi di hamo kabapanami. Ngabe sikop dihita akababako adong nabi do honota ina mate bay maso sa satu boruta. Gabe mga oras molo na hurang gajang haduan marpesta hita mangulupulopi partako di denangok kadian molo dong rajik kita taseo makibo ano pitu hari pitu borgen. Jadi saat partikira Tuhan mamang baru nami. Nona mang baru. Bestahim muna. Akai watoko mang baru nami bere nami do ibe bere nami. Tole nama wak ala nama na tua do wak. Baik bapak. Jadi kami majalah horas maulate mari Tuhan. Di namar hite di namar penting ni na tua saya tengah-tengah ta. Kami mi betu tu borumu. Roro nalau lihat aka ula nami saluhuna soni mate di soni ma parkibo nami nau bartusi bekau ma jamang asai mangdia johami aka ula nami on ba molate Gabe dapat na malo nami. Olo, di sima lihat las di sima soba alam amertik kira soba. Olo. Olo malo lihat nakido mula-mula ngarapak kita mga lihat tudo marmula-mula te. Sobay mate. Jadi si ko anon ito las mangiho manok kamu akabere nami do ibebere nami di pudin na toras munon. Ido. Olo. Isi masya kaka bodo hanong marputar tongan na songoni husas songoni. Olo. Ido. Dapat teman na malo nami.
duduti maraja na mang boroko. Idi mang boro nami dostahi baka mang boroko sa luhu na. Dari mulai ati ma jumulo do nami jamu karaja di hula-hula nami taluk na. Akatulang na bata tuktoni pelonga paronami akaburu mulo ibeberemu. Beno nil pe horatikina. Tuktono pe hami sudenu anak kaberemu lo ibeberemu la taluk na. Dongon na manok bahamu hum ni parada tu di situ taluk na. Janggia makatulang karaja nami di taluk di hami. Kami yang nama gos mahamu atau boy musa tuare renengron na baga tibenon nami bar kamu katulang nami taluk na. Tuktongoni pe katulang ba beno nasi muna dui. Ai curanian arong boy si jamon di tangan. Bornya benon nami alai ima horotik di bata horo di hami ai bugo tu hami kageleng mudalu na tuktongoni pe hami akabanyok ka paribaku ai maiku para umai do akang boru tuktongoni pen mana karaja nami makatami yang dago mo mahamu hani tongoni ma jirohon nami tu hamu karaja nami bahata tabam maulati tabaya pungnata. Saya saruma tu hama kamang baru nalau tugtugon ni akapahopumuna ima kabere nami do ibebere nami. Atong lumobil madi hamu musya kay watokku. Ito na lagu akaleku hasian. Padok na berjulu tubuh dak sadia betar renggisan umagom mani ronggoson. Dak sadia betar tangisan di hamor hak ni day nangon umagom mata tortorhon. Asedapo akasilas ni roha upartikian na mangihut. Tangyang nami hudi bata mula jadi na boloni. Si torok ni dakana si torok ni rating na. Torok tubuh ni hahani akaparibamu. Torok tubuh ni akaparibamu. Marbungaram matongan no di desa na welo ate. Jadi sonari asero kami mamohol-mohol hama karajani borukku. Mula tung songod dia akan hurang lobi pangadupon nami maradopo kamu raja namang boro nami. Hurak kami mangelek kamu. Marbabahe no kamu marsibolu sadakalek na gabe maboras. Jadi songoni mak namalo nami. Daksa dia betar tangisan ni tortorhon nama. Napura ni tuba deba di dairi. Lau mamohol kageleng nami hamu. Orang-orang dari hom majolo, arang-arang dari majolo bana. Gabi, Patton na malo nami. Ito hom majolo baba. Iya. Majolo kita sa atin. Majolo na por majolo. Iyo.
Evan. Horas, horas, horas. Jadi sa kani mari hawak ka na poro namin sa luho na bere namin ho ibebere namin. Sa luho na mao na tao kami tutur niya ka bere namin. Mula tukso kani pe kapol po lamang poro. Do di hamu na poro namin bere namin do ibebere namin. Mula tunga ka na orang lobi purpur mahualo go itu tuma baru matuai kita no motor ni tano.
Atong raja namang borok kumarhiti pohon na upasatami asa firma topoki bahul bal mapasaloman pirto di muna sa luhuna amang baro nami na baro nami bere nami do iba bere nami lucu-lucu madalat kapangomam muna jadi gabi mahoras ate pay matatasik kopi dah jadi di hamuna parmeja nami bok kamu majolo husan campar ni upasuhuti campar husuhut suhut bolon campar ni suhut bolon Jabar ni suhu bolong gatungan ni. Oh lah. Ida. Bok kamu majalo hosan. Urupi aku urupi jo amang borokku sudah berenami. Oh lah. Ase sahat jolo suhu bolong. Jadi Jabar dihita. Lumobi mana margor paparan di dena hosi sada suhut. Nama gatungan. Huinong nami matong si nomor 2 homa macalo oninong alas ada suhut dita sudeda oh lo ido bom matu sona mang baru ase dosan no tahita padi posoni malorong talami ngana na tertalami ma oh lo malo tu sodong pe wahabe no ido non jalo may nong da omma na margor campar ni upasuhut sudeda marsigatung disomma hitaw pasuhut Allah. Jadi bom majolo muse. Siya juhud na sa urima tu pahopu sa luhud na pahopu o pangwari. Allah. Las di soman no kandi hawa kapapu nami. Sudeda. Malo onak kina kajabar ni bapa masudiyon. Allah. Atur hamana dia man hobar na ihu pahopon. Allah pahopu do. Allah si Bogor. Naman no di hawa na capar-caparo. Danggi na. Allah sudi. Aka pahopu ni dainang. Nunga. Baik majolo panahui. Boru tubuh nakin akay botok ko sudah tubuh ni dainang na margor tara ni ibotok ko sa luhuna tubuh ni dainangon si siya jabar hamuna da kay tokko gabi ma botuson idi siya kangan jalo na borok ko jalo non ido jadi terpatupa majolo hui bere nami bere doho ibe bere nami sabara mang borok ko sa hadon no ku boru jabu boru na matu da ola bere doho ibe bere nami tubuh ni ibo tokon anak sudi namar gor ditara ni akay ibo tokko sudi tubuh ni ibo tokko sudi namar gor anak boru bere de bere idia to non man no capar di hamuna ka bere nami sudi calo idia mai to ala namar gor akay ibo tomo sudi da ilo jadi bay majolo huboru nami boru jebu ibo toni edani inokon idi nasida naboro ni ebakon ibatoni ala naboro ni ebafodako bokusan marsigatung di som mahamuna parcabaro di hamwak katuburi naboro kusude nabang namana nami asani tahu multi binatu panuhata basi tiu las padomu do asatani napoton iya sada dua palu horas jadi tatur mabarisata hupasa tabi mapartikiano di hamuna sahaluna popara no pira zamatana ribalna tagugung lumobi masanga di hamuna kang anginami popara no pina siabala popara no pusibarita la saparjongjong masaluhuna popara no pina siabala Poparan ni marimbaro putinggal partogi pacoci panono. Suak-sokoni doho diang gidoli nami. Poparan no piraja utagugung. Suak-sokoni doho di poparan no piraja sikunihan. Sokoni marisa kapirohan nami. Songon na mga adopi. Ulaon naong tabay di baga sa partikianon. Las tuturohan nami. Ang paradori adong nondok kupatupahami. Songon na boy. Songon na mga urupiamu. Di baga sa partikianon oti tak pala taon gudang dak para pujion molotung peholas sada ni rohatay upatu pahami di baga sa partikianon las marohama para doli maule ate gabi makababako ola ati adong dape kahatataban adong dape namanggohi lumobi ma ati baha adong di sopaparan dopi na siya sikunihan adong gabi mahoras paparan dopi siya si Raja Pagagan mani kuta mas kuta usang doho lingga adong lungabe paparan no pisi godang ulu si kotang
Sadahata. Do kamar pada nami to kamar bun. Sadahata. Do di paparan do pina sa kapisi Raja Uluan. Sadahata. Paparan do puisi pintu marga capa angka ujung bintang kuda diri bako sinama te pa adok. Inama ate. Gohi dia makamang baru nami adok dapat kadohon mamang baru. Kamang baru nami. Adong, sada mahita. Baru bere sadahata. Bere nami si majuta si tolu sadaina. Gabe maulate ma. Kung na para do limu beretta do Gabi. kamang baruta. Upas sada hami may son. Ba alay patupamu do songon adat. Napinupkan yo pukta na parjoloy di baga sa partikyanon. Marang nabohape. Mga liya manggabi madolo hami. Gabe baka Di baga babakko. sa partikyanon. Maulate. Songono ma itu nami, dole nami Bapak Hotua. Jadi molosono pehami ro sian naga seribu leku itokku marbo bahena mahoda las maroham. Maulate ma. Lihat ya Bang Raja nami. Apara si doli. Jadi songon lima. Alay sordo sabi-sabi nami do. Sabi-sabi mu. Dinarohan nami alang do pahami son. Boha kira-kira. Lalu sisi may Gabe mahoras masih lupa kita kabartikyan ni babakko. Oh, lo, alana nakit di si mahita marmula-mula di si mahita margundak so balas di si lihat. Las di si mala tu kadok pekas si batu pota dala tamang rupi bona suhutate. Gabe mahoras jalan mababa ase tomu akan borok. Jadi mau lihat ma dia mu pada nami. Ala hupa nyodo apara do dinami. Gabi ya mang gabi. Godang na pinupani oputa na parjoloy. Gabi mang. Asa manggabi jolo hami di baga sa partikyanon. Bama jolo godang liati. Dapat ton.
sulangan dah. Dah itu panirong tubuh dah. Dah sulang. Lihat tuh lihat tuh. Jujung itu, jujung itu. Iya. Majolohita bata, majolohita terus baba, majolohita. Tapagajak terus baba, tapagajak, asasia tegak, tapagajak terus, tapagajak, olah, asasia, tapagajak kita tadi. Horas. Anggia matong sikatnya kana pinatu pamura jani dongat tubuh nami. Doho dihamu baru nami bere nami dapat sopat dohan na parjolo tubuh. Asa binangan ni si waping matong na binuka di tarabunga husangkar mapori hulo bang masa tua. Gabi matutua kaniluan di tangan muna sinura kapapahanan. Horas di parsirahan mangoma matutu mangulahot tiga. At para sidoli adong do tapatupa. Ima parjabaro dihita na maramarangi doho dihamura jani baru nami ima na miyak. Ang dia mahu partikin na mangihu tutu asa marmiya madihadol marmiya makan ulan di tangan. Lumobi manidos ni tahita dihita kana marmaragi satu na mardongat tubo. Asa dohon tong padohan na parjolo tubi. Asa patik bulu si hala loma bulu mi popu. Mga ramoti mamata debata mamasumasu sa hala ni kaputa dihita kana parjolo yate. Jadi dihamu parmeja nami bok kamu jolo tuson. Parjabaron dihaha partubu nami tung nasongon dia bohu patu pahami anggi partubu nami molo tungguan na hamutong no partulan tengah alai las marohate alai don no parjabaron dihita saluhu na lumobi maradopok kula hulata na Somali tapamorha de kapapakuda jadi nama parjabaran di yang gidoli nami hutagogong ala kamana mangulahu kulit sitok kamana mangulahu guys lumobi madihita saluhu na molo tung songoni na bohu patu pahami las marhan ibadah, las marhan todita. Dohon na sopat dohon na parjolo tubuh asa tumpat semar para buah dan perira. Menumpat Tuhan debata, jua-jua mau kita karina. Songoni mati bapa, na usaha maka sabi-sabi na amin na sopada. Bukan sahatani mati bapa, gabe mak. Alay hupa botoh kami, ikorak do hitaman umroh raja ni hula-hula taka bapa ku salu na do dihabak gabe, dapat toma bapa, jangan mak sahatani. Songoni ma dia mu paten nami. Ala nong marsi gabia marsi orasa kami na marhamaranggi bama jolo godang na dia nitawai tio binai ku panuhatan baik godang si tio los pado mu tuasa dapat ton na malan nami Cada dia tolu horas
Iya, mau lihat mati bapak. Istirahat maju hama ke bapak kusudi. Jadi tata atur rupa jongjong tak anasahan nama pajawata turajai hula-hula tasaluna. Unang adok kita na daw teh. Lumobi madiboru bere doho ibe bere nami nang dihita na marmaranggi. Jadi partikyano tu pasatabi maturajai hula-hula nami bolahan namak. Ima rajai pitu batu sida bariba. Isakani rohan nami amang rajai nang sorry pada. Sabar dalam marajai doho rajai tulang nami tulang rorobot si marmata sagala na baho. Songoni mau papoto kami dihamu rajai hula-hula nami bolahan namak. Acara Dia tulang nami, dos rohata. Tulang nami si marmata, dos sagala. Sadahata may tamang. Mangalete gabi majalah horas di Gabi tulang, nami gabi. marga matanari bagi gabe sekitiyon. matulang gabe. Roma hami tutun manabotok kamu inamarhiteho na mangguling ngari imadaburo nami. Ido tututulang. Alayat dorang sunamarudut yak kaulaw na hobar ikah paradaton ni halak patak. Odong dison di patupahami songoboras pir. Doho ringgi siti suara. Asa de kuno tua-tua pir menapok ki bahubal mapasalongan. Sabir maduto timuna luju-luju ma akka paradongan. Matutu. Soni nang karing siti suara. Gabe matulang. Otik lang para hataon gudang na pala si Pujion. Tung nawapion dihamu amang burum las marohamu. Matutu nga Songoni, nasrohan namin tulang. Iya. Gisong ano ba amang buru hay mga tagud Olo, raja ido majalo tulang. Manguliate gabi matalos dihamu padde nami. Amang padde nami nung ngajongjong na marata kami na marhula boru, yamang boru nami matanari. Odo na kanya tutua, asabay kamu majalo gudang mula-mula, ang giat inamarga itu mula gabi, marmula horas. Dapat to na malo namin. Padde nami dapat kamu gudang mula-mula. Manguliate padde nami, may kamu tutu mula gabi, mula horas. Gabi mang, gabi. Agi matutu amat kadewata amat tinangi ma tuhita saluk nomor hula baru terlebo menang yalam amat kadewata ima da baru nami. Buah amang baru nomor pangiduan duhami. Pangiduan nami moloboy ba maliate. Ba marajak tu. Moloboy ba hami pera. Gabe ma, gabe matulang. Wah, amang pada nami bek kamu majogodang lihat ya sa mga lihat kami lihat gawe lihat horas. Gabe ma. Iya. Dapat to na malo namin. Tama. Ya, kamu habis tak sih? Ini dia. Baru namin. Jalan hamon na baru. Baru namin.
Ido. Patuhan matuloy. Horas, horas. Horas. Uduti. O jadi kena tua-tua. Asa marsaku suna mahudul marlongos suna mardalan. Matututulang. Ala nung saat labi di bugun niya lamamu. Ala na targurak ruhan nami. Iboto hami do inamarhitew na manggulingari iboto namyong. Molo si pasahaton nami pagiduan nami do amang baru. Gabi matulang. Kita jala na mas pauniunian. Oh, latulak ko. Ala boto hami ba sa pulma pinubus ni iboto namyo. 12 tun. 12 gabi. Iya. Iya, Ido. 12. 12 dah tulang. 12. Oh, lah. Asa ridi manison, asa pasatan yakan hobar. Gabi mak. Seorang madatabada tulang dah. Iya. Siaka ka si nomor 2, si Iya. nomor 3. Las mangihum majolo sa luho na paparan ni Damang Dainangon. Anak boru. Dulu ijo Tuhan ima ito nami na torasmu. Molo diruruni na mangoluon ikon marsijoluan do huhamatianon. Ida tulang. Alay sidohonokku. Do semaruamu sa luhut pinopar ni itoon. Dihamu pahopu bapa boru ima pangidon nami sian hami hula-hulamu marga pitu batu. Oh, latulak Alay. kay sahab mak. Alay. Dohonok kuhuamu. Asa nanget pikir-pikiramu, asa nanget rajum-rajamu di bagas rohamu. Molo sugarina terlalu apiau madoko kata di jolo-jolomu. Subor pagar jadi tawar di hamuon. Si dohonok kutuhamu. Auma itoni si matuamu manang audo itoni omak nimon. Oh, latulak ko mo to hamid ito lang. Asabotamu. Jihanom mulai si pangudok kutuhamu. Saluhut pinopar ni iton akahamu berekku. Pakai hamu mana dinggani do pisuk nama roha asa tupa tuar sokot on. Torok do jolmon. Oh, latulak. Sabotamu. Unang Mama jolo gudang na hobar husi pasatan ulos sami hubera namyon. Dapat to na malo namin. Ya, lanjut.
ki tarak ni sian bere bawa dok kadok. Ala, ida tulang. Kamu masih huboru. Ala. Kamu mak. Itar mangarada iboto namin sude. Si Akanga, si nomor 2, si nomor 3. Ala. Bocor, si Akanga ni dia ibotoku. Padahal na sote ko sa nito. Si nomor 2. Si nomor 2. Ido. Si nomor 3. Allah. Sada 2 remu. Matutu. Ala sada di perjalanan tulang. Walau kami madokot tulang di sorpi matulang. Allah. Ido. Allah. Macet. Nang sabada na to di na siya to. Allah. Macet di perjalanan do petulang. Ano rodo takit na. Berarti 5. Ano nga maratap iso ni ibera namin. Mama lologod lang na parusi. Pasaka dulu sami. Nakin adong di sorpi di pasahatan noni. Olo, ngay di nakin isi mapasahatan ni. Olo, pasahatan no da. Ito ko da. Olo, ido. Udo ti mga razakku. Hudiya mamu si raja nami. At terbuti amang Gabi guru. ma. Namalo nami. Iya. Iya. Maju. Iya. Udah tinggi sama terus. Iya. Lihat cuma tulang, lihat. Iya. Buat tulang. Buat tulang. Iya. Terus kita. Iya, terus kita. Terus kita matulang. Amang baru. Gabi matulang gabi. Orang nonton kena tua-tua. Ibu-ibu na rata-rata mangiud ang duhut. Gabi, Ya ka gabi. katokol ni ulonon ramani kopi. Oh, gabi matulang. Dagi teh ang gumurjo na katulak Oh. konta kasuhatan betulang ba. Masuto. Sokono. Dihita na maramaragi na Ya. mardong at tuburo hita. Oh, lo. Pasahat parhiten ni pasu-pasu raja ni hula-hula ta. Dangadong na ulo tulang. Majalo pinang ulo. Iya. Huwag pa masahat tulang ko. Gabi, gabi. Oh, lo. Ido. Amang pati nami. Dan majalokotok na hopar susi pasatok kami ulos na hopar tu amang baru nami. Dapat to na malo namin. Ido. Isoma te tulak ko jalo te tulak. Gabi matulak. Iya. Terusan. Horas.
raja inak ngasih ko akaparhitian ni paso-paso. Ala di pagido kami tu raja inak kisah pardalan do raja do raja tulang Sudah nabi baliba. tulang rorobot. Bahatur nami. maula tu matulah. Malu siya kami nasikat-sikati doang baru. Maula tu matulah Siya ko. kami tulang na robot, adong robot kami son tulu. Gabe tulang Kupasa gabe. tayo tuang baru nami be kamu habeakan na. Maula tu matulah. Ini. Ala ni pasahato sa holong nami mahami to bere nami be kamu jo godang si toro-toron nami. Dapat na malo namin. Matutuwa. Oras, oras. Dihamu amang baru nami marga matanari keluarga besar. Gabe matulang gabe. Roma hami ditum na mamatuwak kamu na markitehon ima nanggal amat dalibata ima iboton nami. Amang baru raja ni baru Gabe tulang. atong nabuape dia kahatan nami song kami hula-hula bitu batu. Wajar hak dan kewajiban be. Ida rajaku. Alay si pagar matutu di hamu saluhna talboy ma matututulang. nami. Songon hatan ni tulang moy. Ang giya nan Panginoon nami tulang mo mar kami ti batu. Gabe tulang gabe. Dibudi-budi ni ibaton nami yon. Unang lupa mo diak ka namat tulang tokka. Dang alali si benommu. Pengertian na moloroma iti kina di waktu na. Songono ma tonto na bonanitan. Boy na doktor sinuko kamu utang mo na itulang nan. Amalong sa sudia akautang akasalamasam. Odo Oh, iya ko tulak Panginoon ko. nami song kami tulang sa lahut. Oh, la tulang. Alayang giya ma pos dorohan na dia katang miyang nami. Isa sudoy na ikon na jalom muna do dibudi ni ibato nami yang. Matututulang. Jala sengok kamu ma dididahami yakka patidang mo. Tam-tam tum-tum tarida bakabakona. Tadlado do tarida do yakka pangalahona. Sayang giya matutu matanangi marmidegi ma amat dari bata. Asa tanyang nami na marheton hata tulang marga bitu batu. Babit kang babagame itu madal resturuan. Are muna matong gabi molo olo hamu masipolo. Matutu. Ay may nama julak di siatoro ni batu julak nai ibat kita utabu. Ya kahata boda do paso-paso buana muna matong ali jamu. Matututulang. Sa matutong solo sa matutubotian. Nung kasahat, ibat kamu na martiteon na menghormati na barpudi ibato namion, yak kaparmumon akalutong-lutong. Sa sama ito magkabihan, sama itong tuparhorasan. O lima siyan hami, margabit tibatu. Ngados roh na sa lahat hami do tulang nami, si Marmata do sagala. Gabe matulang Iya. gabe. Buti yak kay nang adong do pesihataw muna sa tahatay. Hamu. Makatay tulang at tong gabi. Ido pa palay paingo. Maladak si nagadjak si Toro Rabo na hapar parhitien ni paso-pasoi. Ang giya matutupaso-paso ni Tuhan. Gadyang mabarita gabi, gadyang barita horas. Di sa luhuwa ka papara mo si Toro ndakano, si Toro nirating na. Toro matututubo ni kana. Toro tubo ni ang gina. Los mangihu do akatubo ni Boto na marbungaran ni din sa nawel. Tulang di sa pepartikya noon. Laro kami marsopa sa pulo jari-jari pa sa pulsadaon uduk ni si Majujung. Na mangingo do kami tulang hata na parjolo tubo na sudah bulong na sasakot jadi balia. Na sudah ada do roh kami marsopa sa pulo jari-jari pa sa pulsadaon uduk si Majujung. Moloto pe katulak ko kasi patupan ni tangan na society at katulak ko. Las roh kami te karajak kuda. Gabi. Gabi ma. Atong na malo nami. Gabi ama. Gabi. Asa rojo kami marsopa hodo pan ni rajaon asa saha na uli asa akan na degani mahite de katangang na baju gud sopa iba baju na baga na ijoba asa husap pahami jo rajaw sa luhu na dapat na malo namin.
tu rajai. Opa tu rajai tulang nami. Pintu batu, non, di rajai. Bacahan minuman dan baru. Iya. Tulang rorowot, sinar mata segala. Boru bere. Boru bere. Boru nami, boru. Pariban nami boru pintu batu. Pariban nami boru pintu batu. Bacahan. Baik kamu si tongki na. Si tongki. Non, boru. Horas. Raja nami Raja Wolok kusabahami ham sapul jarja di pasapul sadahon uduk di semajujung nami. Tulang sikok dosa darion patopaon nami ada doho uhum maradopon rajai hula nami disodo sikopan nami karajaku songoni mapapatok kami. Gabi. Mangolate gabi majalah horas. Dihamu abang borom nami salhut. Gabi matulang gabi. Otor kena tua-tua. Ihutun nadaka-daka mangiudo anggo ibing-ibing. Rohamu sona masiu osang nami dengan marhebing. Otor kena tu bagot namar hat matutu degakan dorobian. Horas matutu hami nama jalo. Sugat dada mamu hamu nama kalian. Matutu Sokoni tulang. ma amang baru. Jenar hoya masahatan nata dos roh. Gabi matulang. Itor bulus mata si kopi karajaku. Ima di uhum na di dapat aku hula alay malatung pwede si kopi hami di soal ada di uhum na rajaku. Las marhani raja itu katulang. Tak manang di tonga-tonga tak. Matutu. Raja nami Raja Bolon. Molo ada doh uhum na. Nasa sitong na ikotugo nami doh hamu hutugo. Matutu. Tonga di bagas nami. Alay maharo partikya na katulang. Yeday nang buano doh tano pak. Dang na mangunangi hami tulang da kapuda doa kadauli na lang sa katom mo Tuhan. Malatung pediso na katulang ko si kopi hami. Soba ni hum nami marudupo kamu raja ni hula nami akatulang nami na tulang nami. Doho di hamu raja ni pariban nami. Las marhamati katulang. Las marhani badan. Las marhani to dinak karaja katulang. Matutu. Jebo hatulang isa kapirohan nami asa roman ya kami. Huadopan ni si mahami rotulang. Gabi. Ya, kumana. Rohita sudiro. Rohita husa sudiro. Ido, hudia hasahatan na tulang. Hunat tulang do. Pasahat mah hunat tulang on. Ido. Jadi di hamuna raja di hula nami tulang nami na tulang nami. Iso rohami. Pasahaton. Ima parda sehola ni rajai. Mula tuksongonon na buhay hupatupahami ang karaja nami Raja Bolon. Ay tung dia hamo masihol. Mangingot di burjo ni naboro munay ima inong nami. Om mahupatupahami. Raja nami Raja Bolon mula tuksongonon na buhay hupatupahami. Pinggan na hotohon marisiho poras ribu-ribu na detasan na poratier. Las mangiho matutudok ringgit si Teswar. Ang giya matutupaso-paso niya kapag nagabasay hok madihita sa luho na kanauli na rin lumobit niya kakanak na pinupasmon. Tulang na basa malatok sa kanon na buhubay kami. Sinarin itangan niya ka na borumi. Imaharotik kina. Ibagas parsahito domolo borumi tulang. Dang na pala na mangido niya na karajay balga-balga do piya kapaho pumakupartikan na mangihot. Matutu. Tangyak ko maanak na pinupusmon. Gabi nulan tangan na sino na kapakapahanan na. Lobi ulehe siya no patupon namin maradupok kamo katulang namin. At ang tulang hatahanon namin masyan uduk ni rohan namin sa pandohan na panjulo tubo. Asa titim matong na tinopa hodong balas ni Ruma. O tiso sa dia po hupatupahami na tulang. So banyuhum namin maradupok kamo karajay sa luho na gokma di rajay paso-paso na at tulang. Las marhamat katulang da.
Olo, siuk mana tulang, siuk ma inong ton. Iko sude do hita mani okay nong ton da. Olo, sahat ma sude te katulang da do karaja di paribakku sude. Olo, ida terlas marhata. Sude. Olo, siuk hita. Lumang itaga hasatan na hami menar aku boleh bona ijung ilang Olo, rajak. Amang bagay Gabi, bagay gabi amang, gabi. ala nung masikap na mas taribarak kay na marhula baru. Otro kedua dua tahu emual ni baik kepenuhatan. Bambagod ang si Titio las baru bumatu hasahatan. Dapat na malanabi. Kalau hari ka na horas. Saya dulu. Horas. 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 Yuduti hami mate tulang istirahat majalo rajai. Dohot de tulang sude de. Ola ido. Istirahat majalo rajai ya teh. Abo huduti hami mate kerajakku. Ola. Jadi seter mengarada hita. Tertaatur mamu cepar jongjong tak. Jadi songoni madi hamuna rajai tulang nami. Rajai tulang pamubus silalahi. Partikeno tupas hatami matuamuna. Rajai tulang pamubus silalahi. Gabi, gabi amang, gabi. Inaro mahami tulang. Marga sila lahi. Ima, nung sikop kami di partikyanon, di bago niya lamanon. Jadi kamu mana malon nami, songok gudang aning mga liat tami. Tu amang moro nami on. Kamu mah bar musik na husi. Dapat to na malo namin. Ida. Tamahamu berasat. Horas. Udah tuh hit. Gabi si butong-butong, oti si pernitodi. Bolo pe songoni nakaling naboy basa tami songo boras pir. Sanggi matututam yang nami tu mata debata. Asa gudang ma dia muna amang boro nami akka pasu-pasuna. Matutu. Jadi songoni mang boro, turia may tamang boro. Hasahatan na ma. Dos tahit tulang. Olo. Nyan. Akatulang. Na metua do na madokon iya hubigidang tutuha betu basimpor. Dak tuturak ka makaraja si Potoroha do. Apala ka sahat di puguni alaman namin na marapang na marjuanon. Mula tungoti adong akatulang. Pasakato makaparitian ni pasu-pasui. Asi sinung margalung-galung tapat tulak ko. Gabi ma, dia amang boro nami. Jadi, songoni ma, bawa kami tu amang boro nami. Gabi tulang. Kabar dulu,
pasaton na ima ulos tu pinoparni amang baru nami on sude dia mo namalo nami Gabi amang gabi. neneng pasaton ulos mami tu pinoparni ng baru nami on bekaw ma musit na bar husi Dapatan na malo namin. Biatan na tulang. Iya. Beri kamu huwa udah parkodak. Iya. Oke, ngabe parkodak. Udah tuh hitam marajakku, tulang kabasa. kuila lamang baru tu baru mati bang baru Oh, ulos mami tu pinokparni na baru nami on amang baru nami on ba't kamu mo jauh musik na barahusi dapatan na malo namin. Langsung putar baca, asal koda. Koda masa hali koda. Oke, mula mamu siya hita hutempat. Dah, mula maketokku. Uduti hita. dia muna badde nami nani pasat nulos mami tu amang baru nami on Gabi. baik kamu mah Gabi, musik ya, na bartusi Dapatan na malo namin. Iya. Usah no, asal foto no, asal foto. Iya. Usah jalan usah satak. Asal koda. Iya. Atur mapar koda. Iya. Iya. mami baik kamu baru musik na husi Dapatan na malo namin. Ala Husan, asal koda. Ala. Husan sudah Husan. Husan sudah. Iya. Ala.
Itatabereng kamera. Ola, sa ikodak. Pajolahan mo sa atin, pajolahan mo. Iya. Icomman marsa turkayana hita sudi. Ida. Ola, sa kaniman na seterus na ate. Asetarida do dia hai haduan. Ola. Ima, ungabe, mula magtatempat. Uduti hitam marajakku. Horas. Naning pasaton ulos mami kamu bar musik na husi. Lanjut terus, lanjut. Asal magkoda amang baru, asal magkoda. Ola, iya. Oke. Asal koda jola satok kini koda. Ola. Asal tarida hitan na sudi. Hamunay. Ola Cara tulang. hormat munay na marhula-hulay. Niyan, boro pikir kami papenan namin itong hurang do. Ate po arong dope. Nasusahat, manang nasupa to pahami. Unang may biar hamo pa patolhason. Boro itong arong dope, amang boro. Ada orang supa sa tamin nonon. Tu panuturi na maniroy udonon. Dapat to namang gudang na hopartusi. Dapat to na malo namin. Iya. Ya. Maju hita ujol, maju to jalan. Lihat to na parto. Iya malah aku udah pulang. Oke. Oh no itu. Gabe mak. Horas. Isipasado nami hula-hula muna markasi lalahi. Asadohonon nami matuha muna. Saluhut na pinupar niya mang buru nami na hinan. Dohot pinupar ni ibotong nami yon. Saluhut na matiha muna. Gabe itulah. Asa ulus maribaga sa tangan. Napura di baga sa sodi. Molo pihami hula-hula muna marga sila lahi mangulo si badam muna. Saya matay batama na mangulo si sodi. Matututulah. So mahata nami. Tuha muna saluhut na mamburu nami. Mauli ate ma. Mau sa pahami jolo pung nami ang marhite-hite dia kau dud ni rohan nami. Si takas na jolo ba ikot na sobbay jolo. Dapat tama amang. Dapat to na. Ida rohita.
Nama, oh santo raja tulang nami silalahi. Tidak, pacahan na tulang, pacahan na tulang. Nama tu mariban nami baru silalahi. Mariban nami. Mariban nami baru silalahi. Ya, baru bere, lemah. Non, baru bere. Horas. Asa hala tu songod dia na hobek kami. Las marham wate katulang da. Ropong nami husajol, opong nami. Mewakili jol opong nami. Opong, dongani pahopong mo ba? Dongani. Ido. Allah. Asara pakita sudah te pajolo hamu jenang udakku. Allah. Ido. Udi haroro nami opong doli. Allah. Nunga beda tulak, pos marham na tulakku. Tak pala beda tulakku nunga. Siko masude kau pung doli. Allah, siko mai. Allah, pos marham. Ido. Jadi mau lihat mak, lumobi medihamu opung doli nami dohok dopung boru nami. Mala tu sonon na tu bohu patu pahami. Opung doli. Dang na mangoroy sangat. Dang na mangulahu guys tok kami. Martang yang naatur mahamuhu di bata mula jadi na boloni. Anggia matutumajak ko badan dok dia katod dinami. Dapok na hululujo pa na jalahi hami. Asa boy lo bisa nga patupaon nami. Ahuwa do pa muna raja niya kapuk ko sa luho na. Opung. Mula tusong na pinaporatiar namin ni atas ni pinggan na ho na marisihon boras 1,000 do ringgit siti suara. Ima na pinukan ni. Beremi anak na pinupusmi. Anggia matutupaso-paso ni Tuhan dia dopa muna. Dapat song pandohan na parjolo tuwa sa titiman na tinopa hudong les ni rumah. O ti si sadio na tulang. Dia pung doli do pung boru. Segurang mapaso-paso na do pung da. Song ni mak siu mak. Itartasiu do pung tay. Olo. Inang ite heba. Ima burji do pung doli ido o pung borui. Olo. Sudah hitamani o kapung tay. Hala, ide dapung dah. Hala sudah. Hala, napay nga sa itong atulon. Ang gohitang ay murukin ito ni hutan na kita. Sudah mak, sudah. Gabi, amak, gabi. Asa tinahumultiyo binay panucyan ni Boras. Baik di hami godong si Juju hasahatan asa udah ko kami tuluh hali hatahora. Kapatan. Iya, sada dua solu. Horas. Baha katulang istirahat majawab baca tulang kasi hudu ti hami. Songon ni mati kana tulang dah. Lo. Tidak. Jadi namparu namin non. Istirahat raja itu terbekaman na kopi nate kamang baruko. Gabe mahora. Jadi hudu ti hami mause. Di hamu na raja ibo na tulang nami. Bona tulang nami. Raja ujung.
Bisa kapirohan nami amang rajai nak sorry pada safar dalam merajai do bona nyari nami meibang. Bona tulang nami ujung. Safar dalam merajai do bona nyari nami meibang. Acara Muhammad raja nami. Hula ni bapa nami na maramarangi rajai Banurea. Hula ni bapa nami na maramarangi rajai Banurea. Safar dalam Muhammad raja nami. Banurea. Amang pete nami. Gabi amang Alanong gabi. masahatan di poguni alamang. Patalo sangak padula tua di bagat partikyano. Neng mahami niya margudang liat. Asa tung liat panggabian, liat panghorasan dia ibonan niya dito. Dot gudang sabi. Asa disabi hami salu na kagiling nami. Alam niya mang. Bam majoro gudang na nahobar tutu. Na tulang muna naking asapir na bokki belbaul pal solong pir di hamo katod di madingin pir tod di matogu pasu-pasuan nyamat dari bata tuari ni mangihut songoni masongon hatani boras pir Gabe marajakku. jadi sesuai dot akani hatani ria rajata Mau lihat itu lah. di soni buat kami do ulus sitoro prabu ulus perhiti-hitian mangidotangnya kita tuamat tadi bata. Saya asa sayang dia tuari na mangihut. Di parsari matuani ito na hina holonganon. Sayang dia dihamuna saluna. Poparan niya mangboru nami. Asa dapat songon hatani na matua na madokon. Asa martatat do baringin marura do nang jabi-jabi. Pinitan ni ulota. Ulom muna di bagas sasaderion. Saya amat terebata amat tong manupahi. Jadi baru tu siapa mangboru. Gabe matulah. Di sot di buat kami. Ulus si torok rabu asa baik kamu ma amang pangaturan na tu dia ma napatu siap pehono songoni Gabe matulah. tenami asa ni hutirin na palakka tu dulu ni si borota roha may mga pehon aka ulus perhitian nami marsuk bato mata debata asa babe majulo amang gudang na nahobar tu si Dapatan na malo namin. Atau hita makaya tak asa masuk kita hutipiwan. Oh lah, asa tari dah hita sudi. Tidak. Peholan na sila na boy dapotan aka ulus pasu-pasu sa saluhu nama
geda diaka pasu-pasu. Matutu. Songon ima songon hata ni ulus hata pasu-pasu na buitar pasat tami. Mulai maunggul. Gabe mak. Asa ho pahami jopong kamyon. Mona tunang nabi imana rajai ujung. Dapat tojolo bajo kuda sampai. Iya, roy kasudi. Panagok, Murajai ujung, opung nami ujung, non opung, kasama opung, iya. Tariban nami baru ujung, tariban nami baru ujung, baru ujung, ini dia, baru, olah, baru bere, oke, ayo. Horas. Inaway tiyo ba itu panuhatan. Asa ba damang masituti jala apirma tu hasatan. Dapaton na malo namin. Lalu, horas. Kuduti kami mati kapung istirahat mana jolo raja yate. Wala kami masangat di raja hula-hula ni bapak namin na maranggi. Maha katulang ngaro akatulangi asa huduti kami tulang. Ano mahusik kopi kami raja nami raja bolo pajawat tuhamu na rajai hula-hula ni bapak namin na maranggi. Songoni matulang banure. Songoni makarajakku. Idi hamo tulang nami.
Hula-hula ni Bapak namin na maranggi Raja Ibanure. Marsara hamuna. Raja namin Raja Bulon. Asawa namin na maranggi. Hula-hula na maranggi. Raja Isya, Turi, Jawa, si Tanggang, si Jabat, si Kaloko. Marsara mahamutullah. Manatong isa penak si Koro di paguni alamanon. Asa waturok kami dia kaparjong-jong namin tulang na basa. Isonro rohami hula-hulamu, nabiga-biga patuamu. Masalah tuturo hanami. Boro tuksono pe. Cian hami marga si matupang. Pertong-tong nami. Alak kapatikian balas marhamu diamu keluarga besar marga Matanari. Ba mau lihat mak. Gabi matulang gabi. Atau kami di peronami jo. Gabi mak. Jadi Jalur raja ini. Oh kami pengalian. Gabi matulang. Puti-puti naka inatau. Bakamu mamang. Gabi mak. Musik tak. Asoro kami pengalian. Dapat ton nama Dua nami nasor rumah tua. Iya, tabung hitam. Olo. Iya. Iya, tulang. Tulang nabi si Jabat. Jalo hararani asultan. Si Jabat, tahu. Iya. Las mangihut. Iya, harus. Iya, mula mau tahu tempat. Tahu enggak? Bapak saya mau TV. Pasal tamu mah. Ya. Horas. Torcok kita matulah. Songon ni mah diamu. Gabi. Dabi. Gabi matulah. Arong riwok kami naki songon hargue bir. Der hona masongon hati nama tua. Bir mapoki balu-balu pas salongan. Matu. Jujur kapang ngomongan. Matu tutulah. Ya di tas pengalena boru. Terus baca pas kopami. Manang na Di maulate ma diamu. Diharodonok kate halim. Gabi. Ola tulak ko. Hatan si matupang do nawatak kami. Ola tulak ko. Sororo ami. Songon pasaton perhatian di pasuk-pasuk. Bolos songon bilangan nulus. Alang ada serata bali mama. Gabi matulang gabi. Bolos yak kami marga si matupang. Si pasaton nami. Batu na boru nami ba. Bola nopak nayak kerajaan nami amo mana pangaturon. Gabi mak. Hujolo majo inong nami. Roma. Pasaton perhatian di pasuk-pasuk maami tu perkeleng kami on. Asabe kamu mo na partu si amang. Dapat to na malo namin. Udutin na tulak ko, udutin. Ala, ila. Tarusan na ba? Tarusan man ako na tarusan. Ala, ila.
Torso kita. Iya, terlangsung kuson. Asa ikaw dah. Kuson, usah musik. Horas. Iya, asa masuk TV1. Duit mamang. Perkodak. O nga be? Nga wah, kira si ko. Malah tema. Tidak tutu diamu. Di napasahaton ulo sa amin. Di son mo dia kada pasahaton pasok-pasok kamang boru. Gabi tulak gabi. gabi. Manggokin nuna kapasok-pasuna. Sesuai dia katong raja kamang boru. Gabi. 5 may doko kamu ulos. Ibagasan niya mang boru ba las marohan nami sih. Tong mauli tong roham utong na 5 may batu pahami kamang boru. Gabi Jadi matulak bagasan gabi. na so kami pertoring na. Sada mo tubo to nami. Gabi tulak. Roho, Opung opuku. sireni. Opung, narapung naro. Roho opung. Sada mo tu pareni. Ala, roho bapak udah, inang udah. Inang udah. Ala, dua tulang. Nataba namang boru. Ako mapaw na yung namang boru ng anak. Gabi pak. Paham. Jala horas. Gabi tulak Sa ato gabi. perhatian ni paso-paso mahami torajan yang boro nami on. Sila niya mang padde nami bayo urban gudang na naho partusi. Dapat to na malo namin. Olo, markoda jolo sa tokin. Asa tarida. Ay mga masiran langsung do hitaw da. Ida sa tarida. Ima. Bereng, atur hama. Perkodak, per kamera. Amang boro nami. Gabi. Sesuai Ria Rajat na bodari amang boro. Gabi matulang gabi. Jadi pas-pasok siya kami. Maulah marajak ko. Na todo do na boy beno nami habi akan namang boro. Gabi marajak ko. Perjolo ma hui boto nami. Opuko, narapong. Baru saya mau paupu pangguari. Paupu pangkwari. Olo, ngabe. Dison. Baru persangkopa mau bere nami do ibebere. Olo. Sada jalo mapaudak ko. Gabi ma. So ning pasato perhatian pasu-pasu mami tuwa raja ni kamang boro nami on. Bajo musik na naho partusi. Dapat to na malo namin. Gabi magabi. Pariban niba, mariuton akang pungdian. Di bagas sederion, rohami kapariban makang, adong do ipapunguhami ison. Son getini rangan bunga. Batung ngetipe susedia, marbuabaya nama rohani akang. Son netetua, saya manis mau tu bulat, aci mau tu sirap. Matutu. Jadi Raja orang di baru, Pariban. ama isi ma pasator nami orang baru. Opung dia do manang wasuto.
Olo malo hamin ya tong do songoninan malo do di pasa raja di paribako pe dia tong do hamula kana husuhut etorlah semua husuhuti songoni mai sakapirohanam. Ate Mang Boro. Oh, dai nong da malo tong pati pasa ato tong do pasa ato tau suate. Olo na palu jauh do raja di paribako masuk tu. Olo jalo mak. Olo husuhut bolo ni ma pasa. Ima. Jalo inong jalo. Ido pasa hak mahum meja ido. Mau late mate raja di paribako. Nunga sahat, gabe mahon Mang Boro nami. gabe tulang Di gabe. pertikyanon jong dohame sian huda muna. Maula Sesuai tulang. di pakajautan budari. Ima dalam ni pasu-pasu si pasaton nami tuha muna di mama. Gabe tulang. Alai bolo sebenarnya nian saya si marohani Tuhan hari mersukut taduan na alana pertonong dua kena tulangmu. Oh, lo tulang ko. Alai bertung 5 tahatai dan mangalanggar hame di taringot ni isadona. Maula Jadi tulang. si dohonon nami Mang Boro na berjulu na boy hutor dah hame urus nami. Tu ibu to nami ma pasal. Gabe mak. Romo pa. Icok gabe tulang gabe. Bereng di parjong-jong muna di sesuai do pakataita boloi pasaton nami mai. Ada orang suhu pangiru hai musik na pasatone. Ala isodo buru nami huliak kami coba kias stopin. Gabe mak gabe. Jadi mulai tema tadok tutu atala tiar dope ari pada saat ton ileon di ulono. Tuhamu amang udakku ison rodo hami paribammu manang akanakmu ison jala adong goy papungu hami songon sikat ni boraspir nami sian hitan mar pariban. Oti so sadia amang uda lasma rohamuna terlumu bima yamu aka abakku apa Ronald Gabe mak gabe. tidur rohna tus jepek pe hata kuda beba mulai tema Maula tema raja di paribako. Coba tuan nami. Amang par musik. Dapat tu amang naho parnai asal pasat tami jo ulus si par sawani kelek nami. Dapat na malo nami. Ido mulak meta lu godas sampai bah. Ala, roh ita sudah roh. Ala. Dapat na malo nami. Ido. Sampai hita. Kamu tu so campar husiat turi, sama langsung. Siat turi, campar husiat turi. Alah, tahu siat turi ison. Iya. Itu langsung. Ibu dini dari nang amma, siat turi iya. Kamu cabar, dia memutuskan Raja Isyad Turi, nama Tulen, tu Raja Isyad Turi, pasahat, amak baru, no, tulak no, cabar dia muna, pasahat cabar dia amak baru,
boru siat turi, boru bere kadi coba dan tulang tak. Torsok kita itu. Iya, sampai tapasigo. Raja Isyaturi, asa anak di percamparan, Bebe Mahoras. Tulang kami si tangka, dot tulang. Iya. Boru bere si tangka. Pasang matur aja. Jalo matulang jalo. Oh, boru bere no matulang. Raja itu tulang kami si jabat. Iya. Boru bere, jalo matulang. Iya. Nama turaje tulang nami si aloho. Boru bere. Tulang nami si aloho. Nama tulang di boru bere. Nama tulang. Tu pariban nami boru si aloho. Itu dia. Horas. Dia. Oh, lo raja iba. Mari kopi. Mang permusik nami, ala so gabe gudang nami orang lu das dapat tema permusik nami tu asal si dia. Oh, lo dapat nama lo nama. Sada dua kali. Horas.
Unang adong nasa dapotan. Dapotas sude. Ipabua idia kana sosial langgota da. Na sosial langgota tor martudu asai taruhon. Ongkodang molosodong ide mana torigora tueu igoi nyamba bitamu idahan. Lau johamu. Nyani dah buat kamu jauh teruan. Nyani gudangan bohong madok. Uja bunyi patubu. Nah, songonon. Buat kamu maju dua idahan hujabun patubu anak kemerdalan. Lama kamu dua. Kertas buat kamu nyon sebuah kertas na. Hano do berdalan na mano hano kamu kau kato. Molo hano do mengalui tihamu. Lihat kamu mau sih. Ay persuang deh. Sabil bagi hamu ikata unang adong na tinggal. Ngoy bagi bisabil. Ingat lewat dua, hidup lewat dua hal. Coba musian non. Ngalau be ibu aku si piring, ngai ibu ya buan ngau. Hidup lewat damang. Respect kamu udah berangkat situ persolam. Usojo na sosial langgota. Idea. Etejo. Idea. Na sosial langgota irojo huson. Ida foto jauh na sosial langgota ida foto jauh. Unang adong merdabal-dabal. Sama dia kerajaan yang baruku ngasih kop. Di tongani bagas dang dapotan depe. Si kopi hamu jocia tongani bagas lumobi di pangulan ni huriata. Baik kamu. Jahau kai majo songon jujur ngolu ni dai nangon. Manang riawat hidup. Opung nami, opung rican, dua ma anak kona. Anak si nomor sada mangalap boru ni rajai ima boru banurea. Ya anak si nomor dua mangalap boru ni rajai boru si dalahi pituma ya anak konna sada ma boruna. Ya anak si nomor sada opung Ronald Matanari mangalap boru ni rajai boru pitu batu ima nata pa adop na ditongani alamanon. Ya anak si nomor dua opung Johannes Matanari mangalap boru ni rajai boru siaturi. Ya anak si nomor tolu opung Nadia Matanari mangalap ya anak si nomor tolu opung Nadia Matanari mangalap boru ni rajai boru Jawa. Ya anak si nomor opat opung ni si Lilis Malau Matanari mangalap boru ni rajai boru si Tanggang. Ya anak si nomor lima opung Renita Matanari mangalap boru ni rajai boru si Tanggang. Ya anak si nomor onom opung Dion Matanari mangalap boru ni rajai boru si Jabat. Ya anak si nomor pitu
opung harapan matanari manang Pak Hot den matanari mangalap boru ni rajai boru sialoho. Ia dainangon opung Ronald boru pitu betu 12 ma pinoparna. Pitu ma ya anak 5 boru. Ia anak syakangan Paronal matanari mangalap boru ni rajai boru si tanggang tubuna onom anak sada boru. Anak si nomor 2 Pak Sunardi matanari mangalap boru ni rajai boru si bolon tubuna 2 anak 2 boru. Anak si nomor 3 dang marhasohotat dope. Anak si nomor 4 boru galingging tubuna sada anak 2 boru. Ya anak si nomor 5 mangalap boru ni rajai boru sinaga tubuna sada anak 2 boru. Ya anak si nomor 6 dang marhasohotat dope. Dohot anak si nomor 7 dang marhasohotat dope. Boru syakangan boru matanari marhamuliam maitu marga malau tubuna sada anak 3 boru. Ya anak syakangan boru tijak tubuna sada anak. Boru si nomor 2 marhamuliam mai tu anaknya mang boru nami nenggolan. Tubuna sada anak sada boru. Boru si nomor 3 marhamuliam mai tu anaknya mang boru nami si tanggang. Tubuna 2 anak 3 boru. Boru si nomor 4 marhamuliam mai tu anaknya mang boru nami si turi. Tubuna 2 anak 3 boru. Boru si nomor 5 marhamuliam mai tu anak yang boru nami marga utajulu tubuna 3 boru. Jadi pungu masude pinopar nina tua on anak 7 boru 5 paromae 4 hela 5 pahopusian anak bawa pahopusian anak bawa pungumai 10 pahopusian boru pungumai 6 pahopusian boru ya pahopusian boru anak na 6 pahopusian anak punguma 10 jadi pungu sude 56 halak jadi molotung adorang di ngolu ni denangon utang manang singir ni tua-tua namion adorang di ngoluna hami sude keluargana manang anak konna radedo hami manggarar do majalo songoni ma jujur ngolu ni denangon ba dang tersura itu tutup usia tubuh tanggal 10 bulan sia 1154 moding tanggal 14 bulan sada 2026 marumur mana tuan 72 tahun songoni majo jujur ngolu ni dainang na ya holong hamion mabate ma dihamu bona suhut matanyari keluarga matanyari margana Matanari amang. jadi di son dihamu hasuhuton nazong-tong na kami siyan gereja gibede kasih bapak nadong di utaton na di bergabiranon jadi itong sungonope di ulauta di paladikyon ba bolon di dahita do di pertikinon ba siya dohamu
di dapat kami nang songoni di arona di pedikyon di paparoknya tutuan basang giat ma dia ka pinoparna tujulan neron gebe adong dihamu kados ni roha saya tabba maka pasarian muna saya tabba maka ulah muna dohot panjang nyumur dihamu sa luhutna di pedikyon ope nadong do taban songon tapatupa sian anggaran dasar gereja GBD kasih papa bolo tungpe otik sesadia gudang so subujion ba marbohabe nomma amu sai tuhat tama namang gokiak ka pasu-pasuna dita saluna maulia terima dari siang giat mah natutuat tanong di jodi Tuhan dia Tuhan ibana tu tengah siamunna jala parjabar ibana di harajaban wagi jangi sok-soni manang di hamuna saluhna keluarga saya totong mah Tuhan nama masu-masu Tuhan na menuaton akadame dolas ni roha tujuluan neron ima di pudi-pudi ni inang ton apal mobi di lain nami lai pasunardi doh na sunardi di baga sa tikiro do hami do nga sa arisamuna ima siya narisatta na tapatupa di tonga-tonga ni hutaton dohot dohami marhabuk ni roha ima na marsyalan nang di Tuhan na tutuaton atong marhite ulaun di bagas sadaryon Allahu beri kami do di dos ni rohamuna di sada ni rohamuna di pudi-pudi ni inang nataholong yon siyang giya matong dapo akan nilulamuna tujulan na riyon jupan ang jalahamuna jala totong di akan tabay Tuhan kapaspasuna di hamuna pesan nami tulay nami do ibato nami nasomal tabereng molojol mas ya jolo do tabereng rupana na uli dohot denggan alay molosongonon ulaun dipudi donon posrohan namin le dipudi-pudi ni natutuaton iko boy mahamun na totong mabuat dami jala mabuat kasadaon di tonga-tonga ni keluargay asang giya marhitay tarida na adong tapatu pa di tonga-tonga ni utaton ari sa sirjan baton so ni mapangidon nami tulay nami di bagasan ni di pasatami do adong do di patupahami sesuai do anggaran dasarta otik ina dang palahataon godang dang palapujion tung songo dia penon nabutar patupahami di bagasatikyon siyang giya matong asa songo padon nama tua say gadamay tujulan na riyon mamit maswi di tonga-tonga ni keluarga muna songo ni masidohonon tulay niba doho iboton niba molotong penokan perjolo mulak las marohamuna setuha matotong namadongani hamuna satu napasikopon imulutta di bagasa sadaryon soni masih dohonot tulay niba dohot iboton niba hataon hatatabasya buru nami terima kasih bani Tuhan alani ibere do kita asa daun umur sonai ke kesehatan bo kita martuku balik nyananon ay manamarite nado perlobe idlo Tuhan inang atong-atonga keluarga Matanari bagas panorang anami naroon ay marombongan naga 1000 dari Bapak Otua dan Otua kalau menurut aku pribadi semua kami hadir nggak ada yang nggak hadir ya terima kasih atas enggaknya kalian sama kami. Jadi ibadah sol panginoon Bani Nasiam memang ang marujung golo mainang puso tumanggur. Tapi ibagas ay Panginoon namin Bani Nasiam matonggo Nasiam ondoskon Nasiam bani Tuhan mangindugogo apa kesehatan asay parguguhin Nasiam beri homa kesehatan nah terutama asa daun uhur Nasiam ase ipudi-pudi ni inangon tarida mahasa daun Nasiam lang adong masalah ipudi ni inangon jadi HP masalah Mansiam masolsehon masalah ay asa daon na perlu
ada ameon hambani Tuhan ma pakai nasiam. Saya tongon dame nasiam ganupan na tadongkot na tadikon inangon. Ay maharapan namin bani nasiam ganupan. Pero di mau tua ya. Sabar dan nangda. Semuanya kita menuju ke sana tapi beda-beda waktunya. Jadi au si Barsonaida sauboto marsahap hataku ditambah yasoman asal lebih lengkap bisa kita menambahi. Jadi nahata nami na perlojo hubani le nami Bapak Syuk tua sonai gidok boto nami. Memang tongon le boto das doha tanima. Cuman nasonope parro keluarga naga seribu malah semua nima teh. Jadi yang gue parlau ni orang don ya haganuban hita jolma ikon menjumpai Tuhan ido cuman marsilo jonan na nasonope narona masa sabar hanima wabenon. Terima kasih tong ubani Tuhan boydo hita jumpai jondo keluarga ibagas nasihat. Jadi ay mahatan yang ubani Bapak Syuk tua sonai gedot Bapak Syuk tua. Jai song songoni do kok kami tu abang nami do kakak nami song songoni lai do dito nami saluhuna dadang ter gore ami sada persada. Jadi songono mabang keluarga muna nesen naga seribu songono peroro nami ya saya las marwah muna teh bang. Jadi hata nami di barlaun ini tu tahun unang pola songona pabikir wamu alana molo gue besi segi umur molo omak tahun nga amat dabo bonus be las marwate di situ bang song nido akang nami saluhuna. Jadi tong mangindo tangya kita tutuhani asa dilihat di hita gogo nalau mangadobi do mas seleseho kerejoni inang tan parpudion. Jadi songoni mata nami. Jadi nang sonope baro nami tua bang nami do akang nami salut marbawe nama. Jadi mau lihat mak. Jadi salinari kanahu Bapak Syuk tu mau tua di parlau ni inang tahun mau tua adong dibekkan nami na songo pangrubi komaki pada sonku sanina nami ate. Jadi sesonari odoson asoman asal jalan kami coba suhu di bagas atikion baik majonda humpartusi cocok kita di sana hidup. Guro haki
Ada langsung kok kasahatan nih, kasahatan si Cuy. Pasal tamima di hamuna hula-hula ni bapa nami na marmaranggi Rajai Banuria doho di hula-hula na marmaranggi Rajai Sitanggang Roma mau tulang halo hodang boyat to olo ala Rajai do Sitanggang hula-hula apalagi siakangan dang botong dilakai itu laku baru nami wala pami sa kapatid tabiri tulangi sang nama Joloy Raja ni jauh-jauh ni markar Sitanggang pasartika do hula-hula nami sida baru nami sida lagi Oni roha, hami hula-hula mu ni jong-jong, Banurea Sitanggang, doho situmorang, do robongas saluhuna, on hatahor siya parna majon, nang terpisah ko parnaon. Hata di Banurea ini hata di Sitanggang. Gabi tulang, gabi. Ale mo kami nun, ujo kami Sitanggang si galinging, araw tersinggung kisan, kami turang do isa buruk galinging. Memang siya kalakod doy. Ala tulang. Soni maro partikian, o bere kami perjong-jongmu, araw nakilaborak ko. Si halaw ko to si halaw ko sa puso ng buhay masok. Makanya ko jauh si galingingi. Nauna labora na kisoni to. Si halaw to si halaw na marburi tulang kaddo ng buhay rap. Ala tulang ko. Uhum na de tulang ng buhay lak. Boru na basa na boru na lagu. Gabi tulang gabi. Kuboto kami do. Apalagi Banurero setangkot ano keterlambatan sa sautik. Jadi marsyatu sama ita situasyon. Tulang. Atau acara mo di son. Mo biasa niyan. Awat tu sibe, atau piak pula. Saya atau mapanggabi para orasan dia mo. Matututula. Mula tu sungguh dia di perjojong nami. Perjojolo otak kami boras pirna bok kami. Pirma bok balu-balu pacalongan. Pirma to di musalguna. Pinoper ni boto namion. Jom ma akapat calongan. Matutu. Amang para musik nami asal pasato boras dari matata. Nah, boras order perjolo boras domu. Ano pero no apa kami suni. Isi mana tarok ko ni. Perhatian nami sangat boras pir bajo musikna. Dapat ton na malo na. Halo na boras pir maron, abo na berangkat. Amu berangkat na boras lobby. Gatang na sakot hata rosiko. Nang pinangro kami martongko sari, bi manang martongko raja. Kubo sangat do kabar itu kan. Kami matula. Ado kubo kami perhatiannya kapaso-paso. Perjolo-jolo koloko sara silo pagarong madua silo powi. Merutuk sara biasa tanah sudero amporani ibu tanami onda ibu tanah. Matutu. Perjolo-jolo molon kobek kami do. Gabi matula. Sara maon tu ibu tanami. Gabi. Opung di sirida, leni amu apekon. Kucon. Di paso-paso. Baju musik di Banureon. Musik ni pak pakai coba. Ala pak doa minaro. Allah. Tolak do. Bagus ni madam. Boy. Jua.
Dua kaberek kula. Allah tulah. Dua au pape kono dosun. Allah tulah. Turun nok kamu. Sadama tu ibotokku nama din. Naro apa? Sadama tu berekku menangisi berekku anak berekku baru dari mana? Sada. Naro udah. Lenni pape kau maturun. Dua mati tulah. Allah, ate bahado bi adong na sedapatan itu rusok kita. Anak marka parna musikna lagu parnai bae. Dapat to siraja parne. Kuparoral kami naron. Itong dong kebaran na. Allah. Malatung lobi pa John nami, mga lobi ka pacarya mariamu, malatung pa hurang pa John nami, mga uroy ka pasahi to marigam. Gabi matulang gabi. Pardoro-doro sa may batokku na Ronald, do lekku. Idong ano be. Mauleate marituan, mauleate ma nang diamu. Pak Ronald, rodo kami akasimatuam. Do akalaim bisa mudison. Menurut dia pebebon nami las maruhamna asahota kapasu-pasu. Perlu mobil di bawah puku si Ronald. Tung sengod dia bebar jojong nami akatulangmu, mana kopungmu. Hata pasu-pasu ima aukon bawah pungasian asa margitei dapat tono ni luamu jumpa nani jalangamu. Terlalu mari kamu keluarga mata nari salahuna. Gabe tulah. Ani amma pagabe nari tahu hari muda salahuna gabe kuberek kami. Ala orang kamu satahi sauluan. Matutu. Amang perbusi nami lanjut to nene apa tahu. Allah. Dah potong matutu. Allah. Torsok kita maraja nami. Ada udah beta sih nama-nama lagi beta sesatu sistem orang. Murid sistem orang ke ulus toro rabu dohot. Ulus na gajang. Gajang ma barita gabe diamu, gajang barita horus mariteo parsari matu ni boto namion. Anggi matu arek kana manginguto ditabau tua mu kapas basuna marhite-hite akatang yang ta. Moro soni pe di parcocok nami marga sitang banurea sitanggang dohot sistem orang. Dang nama orang holit tami. Idope natolak gugunami jela idope natapar sitari pumonon atong godok konon namia marta tamai na baringin marura jabi bitau nulan renggan nau pirasamu pasang apa na ibu tanamion iman terus mon saya manupa matong diamu putta mula jari matu soni masya kami amguru gawe mahor padohan na parjolo tuwi do si atahon nami dah sudah bulung na sosakun jadi balia dah sudah ada doum marsompa hami 10 jari-jari pasapul sadaun uduk ni sibajujung meletung pekatulak sifatupan di tangan sesuai dia teh radi marhamu macalo hami katulak jadi anak nama nami asal marsompa tu hami wampung nami tulang nami doa kasih madua nami arang-arang dairi hojolo siani bah asal sompa hami gabe dapat ton nama nami jong-jong kita sudah jong-jong.
raja yokum nami manurea. Yokum nami manurea. Pasatamu. Manurea. Jalo. Boru. Bere. Boru bere. Pasatamu raja. Oh, takuna bera tulang na. Iya. Dunga. Raja tulang nami si tangga. No, tulak raja tulang nami si tangga. Tubariban nami baru si tangga. Baru bere. Kamu si toki na usah. Hula nami si tangga. No. Baru bere. Bariban nami si tangga. Maju so. Tulang nami si tumora. Baru bere. Pacat. No, satu. Baik, kita di sini. Baru si tangga. Ini dia, baru si tangga. Baru si tangga, Bariban nami. Kalian yang muda. Bariban nami pangalian, baru si tangga. Bariban nami, pangalian di Paranan. Bariban nami baru Manurea sampai kami. Hola. Pasigo Mamboro. Bagus apa? Tutulang nami si tanggang hula nami nomor marangi. No tulang. Oh, minuman. Bok kamu si toki. Si toki bok kamu sa. Nami, alam sa tayo sa urok kami do pamuro nami ang marga mata na ron. Nita hoy na multiyo di batu pano ata bambes dito yung apeo to kasat. Dapat. Iya, sadar dia dulu. Horas. Istirahat na jok karajay sa luhut natin. Asa huduti kami mo si ulat to nakatulak. Jadi songonima di hamuna rajai hula na posok. Manang hula persiat. Isa kafirohan nami akaraja nami. Molotumpi hugorahok kami. Asa boita atur hok kami dia kaparjongjong mo karaja nami. Lumobi di hami kahelamon. Naparjolo nakinga si kop sian anak si akangan rajai si tanggang. Patikeno sa mamuse. Tu rajai si bolon si galingging si naga tumanggor. So, may dito lang namin si Hobik. Bolotong pehu pa jolo kami hata nami. Marsat tabi kami ate tulang ate. Martangga pa jojori mate tulang. Maulate ma. Jadi maulate ma di Tuhan, maulate ma nang dihita di bagasan partikyanon. Las rohat di bagasan sadarion. Nang pehita di bagasan dut ni roha. Ala di tajalo do yaka. Hahipason do hasehaton pasupason asian amat tadi bata. Boy tolhas sita ima songon adat manggalar adat perpudini naboru nami nasari matuaon dison bolotung songonope di parjongjong nami terlumobi mai di hamura jani amang boro nami iboto nami ngai dia hoy to dakui dai di dia do ido ado samar ni date molotung pesongono dito leh perro nami las roham Siko do kami sa luhut na dison yak ka ibu tom songoni nang rodi yak ka bapata.
siala ni bolo petung songonon di parjongjong nami las marham martang yang mahita huamat tadi bata asa angkiat di jala Tuhan na boruon na tua-tua ton di siamunna asi marohani Tuhan ku ari-ari nama Tuhan itabay Tuhan madihita iyak kasilas ni roha dohot iyak ka gabe na niula asa boy ram riburna bolotung adong pe ulota ima ulaon las ni roha songoninang dot ni roha bolo petung songonon parjongjong nami las roha mo daday to da jadi songonin gabe jadi inna rohanian sada marohata bolo petung dihita na marhamaranggi pagolian ni Om Maraja ni amang baruta ima hula-hula parsiat bolo aupe sianon na mamandu buhain na hita tong-tong do hita si sada sukun ima jadi inna rohanian bolo tungpe parjolon no boras pirta pasahat sada marohata teh gabe majalah horas jadi sawadi wadi hamu raja ni amang baru nami inna rohanami ni anasa parjolo mahu pasahat tami boras pir nami asa hataho kami anon hata pasu-pasu siang kami sagaluban na margorong horong hula-hula boharaja ni amang baru Maula ate makaraja ko alam merong partikyam mararaja iya te di Pangidohor raja itu lang namin si Bolon jolo sahat maka boraspir niya kana tulang namin on akasi bo boraspir di pasahat asa di hatahor raja ido ate tulang oh gabi ma jalo matulak oh jadi mula tema amang baru jadi ido dihamu parbosik nami sialan yang pasahat ton boraspir mahami imatura jadi amang baru nami parbosik nami baima musik na hono na mga tusi disi baik dapoton musik nai dapoton na hompar na ina malo nami bacahan na ilo oh lah Sampai mga lihat, tidak mga lihat. Tunaw tu sampai. Masuk kama. Dia mga lihat, dia. Uhuto baba. Odo tuma kana tula. Bacahan mana tulang? Iya. Bacahan mana tulang? Bacahan. Oh lah. Kamera ciki hitam tulang. Bacahan mana tulang? Bacahan. Bacahan mana tulang? Bacahan. Lihat tuh. Gabi tulang gabi. Bolo petong songoni na boy tarbay kami imasongon boraspir. Bolo tung jepek godok pe di hatahok kami hata nami tabaw nami do di satokin nai. Bolo petong songoni na boy di pasat kami imasongon boraspir nalasilanon nami di hamuna. Asa dohon masongon nani do nina tua-tua pirma poki bahul bahul metong pasalongan.
Pirma to di muna sa luhut na riyadanya amang boro nami luju-luju ng aka pangomongan. Matutu. Ditaba ni nauli, ditaba ni nadinggan. Disonro do kami. Masongon hula-hula muna, hula-hula parsiat. Ang giyak matutu di paronamyon, ado kuwak kami isonro dyan amang boro, songon hiti namin mangidotami ang huwamata di bata. Asa ang giyak sehat-sehat na muna sa luhut na pinopar ni na boro na sarima tua o ditinggal hon sang ano nang dihita iyak ka na berkeluarga sa luhut na ado ku pataw pahami ison songon ulos si palas daging ulos si palas todi molo petungo amang boru dang piga di baik kamyon asa sada masilo pagadong dua silo papuli molo petung sada pasahat tabi di hamuna pinopar ni naboro namion sa luhut na duhamu dapotan uli. Lima manaboy tarpadalag kami amang buru ima Gabi matulang gabi. ulos ni palas daging do palas todi. Bolotung pe amang buru hami mangguari buha amang buru. Dos matahyak karajakku. Gorahor raja ima tuku dia sakatan na. Gabi ma amang buru. Gabi matulang gabi. Jadi songan ima. Halo. Di sonek rumah kami pasahaton ulos pasu-pasu. Ang giat mamita mamasu maamata di bata. Huari-hari na mangihuton di paninggalhon ni na baru namin na sari batuon. Bain amang pada nami Dapat na malo namin hompar na. Dapat. Ola. Terus pula. Ini. Terus orang aku. Terus kita marajakku. Gabi majalah horas amang buru. Jadi buha tulang. Gabi ma. Jadi songon boraspir na kaning nga hupasahat tami be. Gabi matulang. Hatani boraspir say pirman na buki bahul-bahul ma pasalongan. Pirma to di muna sa luhut na jomuk-jomuk ma akadalani pasamutan. Matutu. Tarsongono sauti nian rajanya kamang boru. Gabi tulang gabi. Buka rohani na tulang na. Pala saya dan sabi-sabi lokoknya. Buat kira-kira maralo tuha mo no. Gabi matulang. Na tulang na buka. Didos ni tahin nami isa sitong nahon nahugwari hami mula tungadong pe akatulang mangihop malang tulang no robot. Boras pirdo kasi patawa makatulak ko. Gabi majalah horas. Oh, rajakku. Minadong dison, tayong dapoton, apalagi di Buruptan, na mesra, pasata yung partikyonon. Ha? Muli ate ma. Ako Gabi tarin tulang, no, harbo gabi. bir na kinamang buru ate. Mauli ate matulang. Gabi Jadi, jepet dohay makatay. Mauli ate marajakku. Rohami siyan pangulian Paro di buru kita nami. hula-hula ta. Na mesra. Dokoron nami masuk ompat no tua, simonang-monang mon raja ni mang buru. Ani yang mapagabi na itabo-tabuan. Ari muna maluhuk gabi, alau hidahami hamung totong marsiloloa. Jadi harono nami mang buru. Gabi tulang gabi. Songon pasahaton siluan nami. Anggo mangulusi yang buru tuhatay do mangulusi. Gabi matulang gabi. Jadi lima na botar baik kami sesuai tonggo raja. Mauli ate ma. Sada may tuburu nami do ahira nami. Sada matupopo nami. Olo. Naduro nayak amang buru mga Gabi turo. matulang. Ido sa sitong nakatulakko. Gabi Alaro matulang. mahami. Ngarade siya mang buru. Nunga betulang. Alarodo hami. Hula-hula ni buru nami marga sigalinggi. Suang-suang ni pinopar ni opong sa dyan baton. Baik kamu man hopar tu si musik na. Olo. Dapat tot. Terus kita nak tulang. Udah
hita marajaku huraja isinaga. Salai bagi do di ita oparan do puta tugas sinaga boru bebere rapak maita udur dison napa sahaton songon kahata pasu tu para gelengota matanari sate songon hatani boras bir naking nungabe rata hami Gabe matulang gabe. alai molo songok kami ula-ula una marga sinaga adong do dohonon nami sauti pema pesa tami ulos toro rabon dihamu geleng nami matanari parjulu sahali totok kutuhad do hita madok mawiate ala dilihat do hita tani roha do las ni roha di baga satikion jala marahi bason dang adong manang ahana humuran di sialani dihamu pinopar ni nabaru namion tong ma asa dapot tam yang nyaka hula-hula ta mulai siang gijang molo di bangi dohami mardos roha mahamu saat tuna selesayan non di ulon ni nabaru namion asa dabo akatamiang ni ka hula-hulamu nang soni akabaribamu saluhun na mahami na jino muna apei tubagas na laubuanan muna tubagas muna namar sangat namar tuay jalan nabaru namiope gibagas atamiang tamon asa sahato tutanga siamun ni Tuhani dos ni roha do na hupangi doami ima songon hata sautik siya kami hula-hula sinaga dita bani amang baru ison adong do di wak kami hula-hula ni napael songon ulos itoro rabu si palas daging mon anggo na palas rohan ito dina tong natalkonot do tuhat do molo dia uhon na sida do sudiak kapaso-pasoy jaitung na sungod dia pe amang baru pe nyon Gabe tulang. homanggi na makatahon songonom ma molo ulos di sidahok kami do lima Gabe matulang. alay molo namamyakon sada mau tu hela nami do tu baru nami Gabe pajolo hita nang udah saot kino. amang pergucin nami matus amang dia nahobar tu siba majo musik nami asa ulos si hami geleng nami yon Oh lol, baik na hobar dai. Namalo naman. Asik ko pate tulang. Sahat mamu saya tu raja tulang nami simbol. Usod jamu tuluhala. Parida. Gabe magabe. Pajolo hita Lai saut. parida. Rohamu baparo. Pajolo hamu jatuh son. Oh lo. Husad. Husad ta pajolo husad. Husad. Rohita bapa udaro. Husad ta pajolo saut. Isad do hula-hula ini. Oh lo hita namang alapan non. Oh iya. Adi sat tulang. Oke gabe. Di baga satikyon rodo hami hula-hula muna. Ima marhitehon nasari matua nyon. Ima inang natahawalong yon. Gabe tulang gabe. Tung pesongon dia keperjongjong nami lai. Balas marohamuna. Asang giat marhite ulat di baga sasadarion. Ubere kami dodos ni rohamuna. Balitang pagabe tumadaku sitaduan. Arimuna do gabe. Ala takas do hamuna hubere kami marsi pauloloan. Matut. Jala tujulon na riyon. Marhite ulat ta sadarion. Martangiang do hami tutuhan. Asang giat. Gabi akan ilua muna. Sinur na pinahan muna. Jala totong di pasaw tuan akan sinakapan ni rohamuna. Jala di leo nakahipason do akagajang ni umur damu. Nang disalhut nakabere nami. Dia akan nasikola. Saya dapat makahapistaran. Dia akan nong tambah sikola. Saya dibatu tutuhan ma. Akka parkarejoan na ringgan. Asa tu dolo petok kamu na tujulan na riyon. Dapotan na papagana lomak. Molo tutaruak kamu. Dapotan naik na tiyo. Tuksongod dia penon na buat terpasat kami. Balas marohamuna. Soksoni manang di hamuna saluhut na muna suhut. Di bagas atikyon. Totong dahi martangiang. Asa dapat songo padok nama tua. Asa pitu guarni hari 12 guarni bulan. Marhite tangiang nami. Dipudi-pudi ni inang nataholong yon. Di hamuna saluhuna. Aha petong dulu hamu. Sinur gabi manen dulu muna tur-tur na sinari muna. Dapat na dulu muna jupa ng jalan muna.
Jalan totong mamartaba-taba dia kapas-pasu di Tuhan. So ni matu masih tu. dohonon nami. Gabe Di bagas matu lah. tikod di patupahami do. Ima marhite raja nabodari. Lima masih pasaton nami. Sian hula-hula parsian na martino dohon. Gabe matulang. Na barjolo kamang baru. Sada motu hela nami. Sada matu Gabe pahopo nami. Ala terahusat. Siritian itang yang nami. Bay majo na hobar tu si. Dapat naman namin. Selfie. Bacaan may dong, bacaan. Udah kita terus. Terus kita. Jadi boha dihita na marhamarang kita lumubin bay hula-hula na poso. Lagi jolo hagi. Nah, sisa-sisa na. Oh, lo dapat ton. Lunga. Udah tulawang ko. Ino, sabit ka mahisa. Sipolo. Tulang nabi Sipolo. Boru bere bere Sipolo. Boru bere. Kata mahu raja. Boru bere bere. Tulang nabi
Utang pertempatan ni dapat Raja tulang kami Sipolo ng minuman na. Sabagay, Sipolo kaya mo ito. Boru Sinaga, Boru Wari Bebere. Pacalohita sa dito lang, pacalohita. Si Hoping, sana na si Hoping. Tulang namin, tulang na bawa si Hoping. No, si Hoping. Boru Wari Bebere. Pacalohita tulang, pacalohita. Kami. Dinalosol puhami arstira pada kata. Adong doha tadi nama Tuhan madok si marjarun jung may panatapan tahu-tahu may datang anggota mul na tiyo. Baik di hami hasatan padomu tu si tiyo-tiyo. Horas, horas, horas. Sama lima amang baru udut Ti bolo si galinggeng sinaga. Iuduti hami mamuse di pajon ni raja hula-hula nami. Tumanggor gabi horas. Jawa gabi horas. Si payung si tumorang nenggolan. Partikyano tu pasatami matuha muna raja hula-hula nami. Si payung si tumorang nenggolan. Marswara mahamu rajaku.
Pak merabok ni roda hida. Jadi di bagasan ni Arya Pe di soro dohami. Songo kula persiap markasi payung. Di dok rohan nami ujolo mahami kamu majo mangajak mahami perjolo. Mangajak mahami da isima pasato songo boraspir na binon nami. Dostahil mo karajay sa luhut na hula-hula na hujuhok kami. Sa hatama makatulang alam na. Atur referen baju si Talasari jo, si Talasari. Manika waktu ije si Bobor si maju. Manika waktu si Bobor si maju. Si Bobor si maju. Gimana lihat tak? Indo. Kalau isi Bobor boros pun, imam maju. Menurut dua cerita. Indo depan. Indo. Udah mula-mula umurna. Ala situasi mampai. Baca, Indo. Indo terus. Ya, kamu terus. Iya. Terus. Iya. Indo terus baca. Baca itu. Ya lanjut. Indo. Memanage situasi. Iya, hojot. Indo, baca. Kembali ke tempat. Indo, berhenti menang menang dia. Indo, berhenti tempat menang dia. Kembali ke tempat. Asal hadap. Baca inang baru memurah baca. Indo. Horas. Tua dina baru nami rodo hami songo kulau-kulau na persiap markasi payung. Da iso da kami songo boras pir songo hatan yang betuin naman dabok. Pir manapok ki balbal persangol. Pir mata bu tadi muna saluhu na nitinan baru mon. Dabu dia mudalan di pasamutan. Matutu. Kau ni pasak natanat. Jadi dah songan ni mah dia muna raja di perporon nami. Nah, di raja perporon nami di son. Gabe mak. Sesuai di tongkoraja mu 5. Jadi ulus si pasatan nami 5 mak. Gabe mak tulang gabe. Di baru nami mas ada. Tulang. Di haroro nami agak kami do. Ima berhitir niya ka pasu-pasu, ima tadi dia ka boraspir. Asa hon na matong, so hatan na batuan na madok. Asa firmen na pokki balum pasalawan. Pirma atong to di muna. Luju-luju ba dia akadala di pasag botan. So ni pe. Hata perhitian ni pasu-pasu, ima boraspir na pasang nami. Sian hula-hula parsukot. Las barohan ibadah muna rajana abang boru las baroton tomu. Matutu tulang. Ulus sibonan nami 5 mak. Berketepatan ayom. Rodo boru nami sehat hojo nadiruan nada. Allah rajaku. Ay dia do tutuak karaja ni paribaki. Oh rumah kata ada tong. Allah. Ida Jadi mau nanti pak. Gabe Ya buat bapak. para nami, do periban nami. Gabe. Son rodo hami, rombongan ibu lihat tamar kas mamora. Adong di son di patu pahami songong parupion nami.
Oti so si hataon godang so si pujion. Hata nama Tuhan nama dok titin tinopa golang do paruna. Tung sonope pagrupion nami sian paribambuna makorom may godang di abu pinasuna. Oleh ate. Tutu. Gabe. Baru nami. Gabe matulang gabe. Ulus pasaton nami 5 ma. Gabe tulang. Tu baru nami masara tu popo nami masara. Alo, tertaberek si metu tanaro. Natulunay. Si padu-padopan. Natulunay. Hamu mabut hapekan na. Sada. Alo. Balu jadi. Alo, baba. Namalo namin. Dapaton namalo namin. Iya. Itu tulang. Horas, horas. Baka na ete. Gabe tu, gabe marajak. Songo nima di lain nami emang ngahela nami pawen di dok boru nami. Sada madina sida baru pahop pumasada. Sada 2. Natulunay amang boru kamu ma padiposol. Olo. Tu gabe tulang. Pa mamang parmusi nau partusi. Dapaton namalo namin. Alo. Ida. Alo. Horas, horas. Torjok kita marajakku sali mga pumahal. Gabi mang boru ka. Disorodo hami sian marga ninggolan sian boru nami ima parini. Gabe matulang gabe. Ito rujolo hita. Sada sila pauwi mohon dua sila pagadong. Tung sada bebek kami sudah mendapat uli. Matutu. Jadi saya mau tu boru nami nereni. Ainggon anakku don parinion. Saya mau papu nami. Ala, 2. Ibot ako. Edo. Doho. Jadi si dono nami menguru. Molo tulunai. Molo tulunai. Molo tulunai emang boru emang. Ala. Ala. Pau permusik bek kamu musik nau partusi. Horas. Torjok kita makarajakku sali mga pumpinan kami. Raja Isagala. Jadi Rajakku. Jadi molo sesuai mupakat rana budari 5 ulus. Gabe matulang gabe. Alas sepatu nami.
Oh, lo rajaku. Jadi melusong kami madokon. Saya mau nuhela nami buru nami. Gabe ngadi sober rajaku. Saya mau papu nami. Mau lihat Pak. Eterlah suma. Tahu duti. Jadi itu tuh nama lo nami. Gabe. Iso nalo borhak mahami. Nalo manopot buru nami. Langsung di papu nami. Sabay ma hompar nausi amang nama lo nami. Dapat nama lo nami. Etor taparroa. Suwe pakadayon tonggora saripe libero na buhi pasatami ulo. Gabe matulang gabe. Saya mau tuburu nami, saya tu pangwaran. Gabe. Nai hamu mangatur amang. Mau lihat Pak. Songo ni mafarfla na. Olo. Sada du. Na. Kita Pak dirajai Sida Butar. Dohot, baik kamu dohot nih. Sida Butar Jawa. Oh loh, kok pas dok. Jadi rodo kami panggolin di padion. Manang padian. Saru padi, aik dua baru aik saru pada lagi. Marka Sida Butar dok Jawa. Mertu sekol dia be perjojong nami. Las maro kamu. Ada yang ubok kami di son. Paritian di pasu-pasu 5. Gabe tulang. Asa satu padian udah son. Itu kuna ricin memacalo. Ngabe. Ngabe tulang. Sada maon. Tu si dia do tu si dion. Tok mana pasaton. Len itu lunai mau pasaton. Gabe mak. 5. Isor bisa ada tulak kuna basah. Oh loh. Gabe mak. Ngano pa pumida tulang dah. Gabe mak tulang. Jalo marajakku. Dapat nama lo nami. Nama hujud. Hei, urus. Sama, tu raja itulah nama si tangkang. Tapi ala siarong doh ingo kami di talina itu songo dia pesa ada ma tu hela nami. Gabe matulang gabe. Sada mau tu pahopun nami. Gabe tulang gabe. Natulunai abang baru kuhasian patipak masian. Mau lah matulang. Songo ni ma pade. Panggilan namin yan lagu huriay ban pade namin. Oh loh, kasihnya seperti sungai. Namotong ma. Oh loh. Ya.
Perjulo Gabe tulang. beri nami manang hila nami. Ala terrohi tahu Tidak bani ho mangkok ya mang boro. Asa hatop tawan. Ngabe? Ngabe raja ku Amang permusik. Naringkas ni jubain. Baik jauh gabe horse jalo gabe. Ida. Ala. Tema dihamu rajanya bang boru nami. Sian hami hula-hula parjungkot. Maula tema tulang. Di bagasatik rodo hami. Sian hami hula-hula parjungkot. Tong dohami marbut niroha. Anggiak matong di tamiang nami. Sian hami hula-hula parjungkot. Asa pidu-pidu buna baduk dungu menai. Pidu-pidu na jagaran. Matu tulang. Marbikas sian na boru nami on. Dihamuna sa luhuna pinopparni na boru namion sa imatong nalungun sa Roma to akana jagar. Matutulang. Las pagkasati ko na mamang boru hubok kami do parhitian ni pasu-pasu. Gabe matulang. Sesuai ya kapake dot tadi tong goraja 5 ma. Gabe maula tu maraja. Mola tung songono be amang boru na buta parsahat tabi. Asa makira masyan na dawi majo siya na jodong. Parhitian ni pasu-pasu tuhamuna sa luhuna pinopparni na boru namion. Nalaw si pasaton nami. Jumolo ba tu hela nami dok tu buru nami ima pahopu pangguaran. Gabe matulang. Mana be. Nak songoni ma tu sima tua ni buru nami. Gabe naroma bapa. Oh enggak, isokoi dong isok. Sahatan ulus perhitian di pasu-pasu maham tu bargelengon nami on. Baiman hompartusi. Dapat ton malo nami. Percepatan. Suraja itulah nami si payung boru bere.
Las di Jombang iu citong-kitong-kina. Hadi sini bro. Asa citong-kitong di baru nami. Baru dirajai. Dabe mahoras. Raja itu lang nami. Situ mora, diha. Don, parta boru bere pasat. Boru bere. Raja ini nenggolan, pasat parta ni. Boru bere. Pasat. Don, tu boru kariwan nambor situ mora. Boru situ mora. Bere. Tulang nabi hula nabi. Sima mora. No, raja. Sima mora. Nama tulang boru bere. Batu so minuman. Adi so boru bere. Ida. Gabe horas. STM. Gabe. Horas. Kesehatan. Baik mai sitio las pada umat Tuhan kesehatan. Dapat nama kami. Ada dua palu. Horas. Jadi setelah majawa kerajaan hula-hula kami saluna asal huduti kami dah kaulau nami. Jadi malah tu orang dope di pajawon ni horong ni kahula-hula nami dia kana stor jauh kami nang rohu alamanon hupogun alamanon hopasa time partikia tu hamuna. Gabe mahoras. Jadi partikia no tu pasa tami ma. Di hamuna raja ni boru nami. Si matua ni boru nami. Asa mangarade mahwa karaja namang baru kusaluhuna. Namar gor baru jabu baru tubuh. Satu sima tua ni baru nami. Baru nama tua baru tua. Marsuara mahamu saluhuna. Mulia te manding hita saluhuna. Dison rodo hami tulang songon pinupus ni to dimuna. Ima marga nenggolan udur hami dison rap dohot akapahupumu anak goru dohot beremu tulang di parorona mion nian molohami madok songon pinupus ni to dimu nahurang dohami marpasangak kamu songon hula-hula nami terlubi-lubi hami na pinupus ni todimu. Jadi sialani marhitei satokin tulang unang jauh di begi hamu kamar serian nami asa udur hami mandok hata tu hamu ka tulang nami bahwa tung masay gudang ka kesalahan nami siang giat marhite di parmoding niyo pung namion manang si matua namion. Sahat saluhut pasu-pasu tuhita saluhut. Dison rodo waka ito nami rodo kabire nami ng pahupumu rodo ng hami kabiremu ng bapa nami pe. Alay adorang sohu toruson hatakon jumoloma upasahat tua ka bapakku manang tua ka inokku hataon asa iba nama jumolo mandok hata. Gabi napor. Sehat mahamu molo tungpe nasalah hami akagelengmu molo pajupa hita pode hamu hami hampe ready dorohanami molo tungadong akapude sian akahule-hule nami alai anggia ma ba sehat mahamu tinggal hono nami anon ba hampe merlaka mulak ba
alay tiuro mak. Jadi songon inong nang ujolo mo dingon wahama bayenon. Tungi ni ba harwati kina na subuy berik kami tiki goluna. Marabuha bayenon mahamu kuhami kagaling mo. Tungo tipe songo silwe ni tangan nami ba asimma husira tonggi hugula songo ni ma saat ni hata nami melate Ripen mga paroronami ang kagiling mo. Nati mo doy. Malate marajak. Raja Yang namang nagamos borok. mga mutuhani. Oh, Asa boy namang mo borok. sa tuwari na nengro. Utaba boy pero nami paturon nami. Lao na lang mano pa mo katulang nami dito alhuk na. Malate Kasi na marajak. iboto mo. Anak pinupusin nila tulang. Kami riding sude. Atau patakat dito mo. Bolo siyakangan tubuh niya ba. Gabe ma. Tutu Si amang nomor borok. 2. Malate ma amang borok. Si nomor 3. Imo po sinatal. Malate ma. Alaya mang katabi. Bolo siya puran. Aw mo na tinggal. Nama iboto mo. Malate ma tututul. Amang borok ko. Oh, lalas Iboto rahan namin mo tulang. katulang nami. Oh, tulang. Alay sa tabi makatulang na. Bolaw maddohok. Dama aday ng doho inanguda to ludo pariban na. Ale bolo sara na pala ko to hamang ni. Nasoro man ang nasoro. Ale takas na. Saya gurang mapinaso mo nakaraja na mi. Matutu. Mga sanga daw to anak ko. Oh, Angya. gabe ma. Boru nama tua te. Oh, ido. Boleh ati gudang. Sa tabi matura dyan nami. Gabe matulang gabe. Nakaningan dak kugurahok kami dah hobi hami na mardungat tubo. Gabe ma. Lek kamu jo partikyanon asa kugura sa stok kinati. Malate amang borok. Di hamu. Na mardungat tubo hita siya turi. Nari hutaon. Suang-suang ni hahaduli nami tugatorop. Siburian. Boru. Bere doho ti bebere. Marna tapak may hita di tikiyo nate. Buang ngare di hamu di si aka hita na mardungat tubo do bebere nami. Mole ate gudang. Mole ate ma. Raja nami Raja Bolon. Malate ma amang borok ko. Mole ate ma di tuhatta. Mole ate ma nang dihita sa luhut na. Terlumobi mahamu Raja ni hula-hula nami. Digokon doh jujumu. Rodo hami Raja ni boromuna. Ima di parujung ulun ni natulang nami na berjuang. Malate ma amang borok ko. Alani ngatong jok kami Raja nami. Dipogo ni alamamu. Dijolo ni bagas mo na marapang na marjual si gonggom na sa isinay. Alani emang baru. Dihami sa luhut na dito suryahan nami. Naro siap bakar batu malasori do masihul. Mangiho mahamiak kena konina dua-duai nasa syatar. Terlumubi mahami na marhamaranggi. Nahurapot tami na dihutaon. Boru bere dohot ibe bere. Ala nami Raja nami saluhut na hami na dohot dohami marhabo ni roha di naturang nami. Raja nami Raja Bolon di partikyanon disadani roha nami. Molo pe jadi non natar pasahat tami songon mangurupi hamu rajai hula-hula nami banema rohamu Raja nami. Gabe amang borok ko. Pangiduan nami ma si Raja ni borumuna. Buat kamu mahami di tangyangmu. Asang kia ma mata nomor 2 di bata ditabay di hami silas ni roha. Asa gabi matong nalulan tangan nami sinur nang pinahan nami tupahon niya mata nomor 2 di bata. Di partikyan dulu bisa noma. Boy muse pasahaton nami songon tuhamu Raja ni hula-hula nami songon nahurung na lobi na siap partikyanon. Raja nami Raja Bolon songon ima hata siap kami upasa tami ma saluhu na tuhamu. Patata si Matoni Boru. Si Mat Idia. Allah. Las doh sawadi doh huta julu. Huta julu. Huta julu. Rahmu ase tomu hamu hararani inokta. Ido. Jalama. Amang borok ko. Rohami marobba rajai hula-hula nami. Pade nami. Gabe amang gabe. Idok na tua-tua asa jajur mula-mula. Jajur mula topa.
madudalhon dolok na tibo madopak ko tao tuba badama magodang mula-mula las padumo matugodak soba. Kodang mula-mula. Kodang mula. Kodang mula-mula lebih abang inang. Mulai tema pada nami. Gabe ama. Lahoro mahami marob berajai hula-hula nami matanari. Alani badamang ma naho partusi. Gabe dapatan nama lo nami. Gabe. Lihat kok kamu jono bobo. Lihat tuh. Lihat tuh.
Ora. Songono ma naboy ko pato pahami parhitian ni paso-pasoi na pinasaha ni akaraja ni hula-hulat ta mangihu doa kapora 1000 sipir di todi. Molo ora jadi akan porku. Songo padohan na parjulu tubido na pura do angko ibagas dagan ulos do angko ibagas sodi. Ko pato pahami parhitian ni paso-paso ni siya hula-hulay si palas badamu may amat tadi batado angko mangulas si todi. Las mangihu doa kapora 1000 sipir di todi. Molo tuk sauti ko nagabesi puritodi, molo tung godangon nagabesi butong-butong, asa pirmat tong poki bahul-bahul mapasaloman, pir todim na borku, luju-luju madalan na kapangamuan, soni mapasahat ma, jalo maon na borku. Ido, sahak mana uli sahak mana ringgani, matutu. Mangihuto boru nami tari dado sangat nami di pabena muna, nian hura jumi hamido angko pangalahan ni boru nami dia do pamuna. Anggia matutuhu partikia di pudi-pudin dari nangon. Mabuat sangat may di tonga-tonga ni marga syaturi. Manarikon uli do molo di adupan nami di pudi-pudina. Sayang gia matutu. Dapat padohan na parjulu tubi di hamuna kamang baruku. Asa tapulan na di sibagading di atas di padingdingan. Horas samu na marang-marang kinamar donga tubuh di bagasan akan namar sipai ring-ringan. Na baruku gudang doho jalo hami. Parhitian ni pasu-pasu sipur ni todi boras 1000. Doho ulus na hafal nagajang parhitian ni pasu-pasi. Asa doho na matuhamu akamang baruku. Lumobi mading hasahatan ni ulus si toro rabon. Ador haduk ka tugu-tugu ni lobo ador hatiti may tugu-tugu ni horbo. Sa rumatuhamu kasi mato ni baruku. Si mato ni batuku tugu-tugu papo. Sahak mato namar nini. Sahak mato namar nodak kana baru dekan. Ido pasahat. Lasmar hamajala te kamang baruku. Sosongan ni doho si mato ni. Renga metu ho. Isok kasuka hodo medalan itong ani bagas namion. Anggia matutuhu partikian na mangiho na baru si gajang umur maho parpapara na torap na marbungara di desa na walu. Dahuadok ko pato pahami parhitian ni paso-paso na siya rajay gulay-gulay. Ima ulos na gajang si toro arapu parhitian ni paso-paso. Doho poras pir 1000. Anggia matutu asa pir mapoki bahul-bahul mapasaloman. Pir to dim na borko sa luju-luju madalan ng kapangomon. Gajang mabarita gabi, gajang barita horas. Si gajang umur maho diadopan ni ibotoki nang diadopan nami doho diadopan muna na kanaparuda. Lasrohamat sa lahon na borko. Gabi ma, ido pasahat terpoholi mana borte. Ido. Jadi maulata may Tuhan. Asetarida Johami parbori si Bobog jala parhelan na binajingjing. Bajolo ba, riri Johani di haul do borunay. Bajolo, takas jolo ba. Ono, tatapoholi sa luhun na raja na kamang borta.
dulu. Hulay. Asa tinahong mul tio, binait tu panuhatan. Baik damang ma si tio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Naro di huta tahun dohot siya beriban sadusu perdomuanon. Tung songoni pedi haroro nami dang torop sopiga hami akka bonasu huton. Gabe. Ala situasi do nama tuhon. Huta. Nau ngarong do marmulaka deba. Gabe ma. Jadi alani di hamu bonasu huton. Hami sian na tua ni huta disaksi kami ma ulau non apala ditikyon merdalat do dengan di bagasan nama muka hamu sampai huna mengunjungi sahat tuna tua ni huta. Jadi alani di hamu bona asu huton saluhuna keluarga besar. Sayang gia matutu siano tujulan ni hari lam tu sadana rohamuna berengon ni hami na tua ni huta asa unang parsuma nani hati dakon nami bagak sadarion. Doho tuari parpudi pe saya lam tu bagak nama non akka parroha umuna doho hasadaon ni roha di hamu bona asu huton marga matanari seluh nama lihat ema sian na tua ni huta Mau lihat ema STM tapajonok kita huson Holong na rohani Tuhan totong na mga doon hay paso hita diak ka na magulaw na kaulota ima di parmoting ni na tuon. Hami naro sian STM parhubas ama ina na poso. Bangidu hami tu hamuna minta cumulo. Tung songonipe na bohu pakubason nami tung mar lobi pe sirana aku lobi pasariam mayate hurang sirape hurang dia kapar sahitom may jadi hitar sisa de stem molo hami madok molo tung songoni perkaretuan marsi maapak kita adong lobi hurang toto kita mangido tutuhan sa dilio dame jala semoro tung songo dia pe angkara dasar na pinasa na stem ta rade maro hamu na macalo ate so ni masih masaton nami adong taban Pada hasil huton. Mau lihat ya. Nah tua ni huta do beserta STM nungariding bison di nawang ulahon ulau tadi bagas sadarion. Jadi alani ulela. Mau lihat ya. Roma hami songo pasahato silua nami sian na tua do beserta STM asa radero hamuna gabe mak. Tu kalau pacalang pe hami sekeliling songoni. Mau lihat Mas marohamuna. Abang na Amang permusik nami. Gabe mak. Hami nunga merdos ni roha be hami STM do na tua ni huta na lau majalak kasu hutono. Bai ma godang na ho bartusi. Dapat to na malo nam.
di sala totong boy tamang baso na pada terlumod madikyon iro tutu songon hami sian boru ni ula-ulakon totong do madok moliate di hamu terlumod ma di na tua-tua ni hutanami apala dikyon di hutaon totong do hami madok moliate hamu boy totong di tiroy hamu akka saluhut akka ulaun terlumod di bagasan sadarion di bagasan hadingganon di bagasan halasnya roha do tu saluhu akabab akan andi ulahun muna parlamen terlumud madi tikyon sangke matutu terlumud madi hamuna tutua nami sangke matutu panjang umur di hamuna sehat na hamuna tujulan narion bu totok kamu mani roy hami akka terlumud ma hami na tinggal di hutaon terlumud akka hula-hula kod di hutaon molo hubereng sudah nangi tung mardala dodo denggan dang adong na marungut-ungut sudah tung di bagasan las ni roha do tutu jadi mau lihat mari tutu di hamu terlumbo bima dong asa estem ni aka hula-hula kod di hutaon sanggak matu tutu ditabai tu asalu na di hamu ngasada rohamu tahe nari-ari nang salpu sangke matutu lam tusadana hamuna hujulon nyari sang ima sidohonon niba hata moliate sidohonon tudonga sistem ni huda kon moliate mak dihamu dongan sistem ni natutuan manang dongan sistem pube jadi songok katamu anak madokon tung dia orang sira manang ngapa sira winamu mulo minuru tahu lele ngapas beu lele jadi alani ba saya may tahanok kujulan niya ron asa boy mananga hapena law sula honot tadi huto boy sada roata asa adong akka kemajuan ni sada punguan jadi alani saya mamu gajang si gajang makamor muna di pasu-pasu tuha kamu songoni majo sa niya takku tuha mo kana tuha ku saluna mau lihat mak STM na hormati kami parhobas ama ina na pasobulong diha sa daon ni rohamune na mga liya partikian, mangrupi hami po nasuho apala di partikian, no? Lasi tuturohan namin. Dang tarula ko kami molo so marhiti-hiti dia kapangurupi muna, marhiti-hiti gugo muna. Sayang ya matutula mo sa dana roha muna. Lumobi hamuna tutuan namin na tutuan ni hutaon. STN, parhubas ama ina do na po sa bulong. Akaraja namin raja bulong. Saya di pas-pasu tuha matutu si gajang umur kamu ditapar ko na sa dagam niya kaparmaran. Saya makipas matutuwa kinang kapamatang di hamuna sa luhub na. Asa dohono namin sa padohon na parjolo tuboy. Ador haduk katug-tugo di lombo ador hati ti matug-tugo ni horbo. Sa hormatuwa mo sa luhub na. Natutuwa namin natutuwa ni hutaon do STM. Parhubas ama ina na po sa bulong. Ito pa hopo. Jala sahak matu na marnini. Sahak matu na marnono. Sika niya kamong natutuwa. Dinaksik ko ulot na di partikyan. No? Adong humatu pahami niya kaparjabar. Ima dalan nami pasahatos soba kuado pa niya kamataraja inak sorry pada malatong songodia na buhu batu pahami las marohan ibadah las rohan itu di mga kamang rajate jewa kamu jatuson parca paro niya karaja namang boroko ni huton STM buat kamu tuson STM Olo STM majalo pasahatan mak. Ido. No. Jadi sengoni mak amang pot din namin. Gabi. Ala ni naung dos rohan namin do antara ni bona aso huton. Do na tuwa ni huta do beserta STM. Bay ma godang hasahatani da padomu tu sitiyo-tiyo. Dapat kono balon. Sada dua kali. Ora. Istirahat baca mate natuto namin natuto ni utaw do STM asa buhudo ti kami ito partohonan mo ko di habor hak ni daynangon adong di patuparajay ulos tutuk batang di homan no kasahaton ni alay sikko ni itokku idia madoho lekku olo dadak majolo puromi pasahat jomang padyan asita tutuk jolo uloton
Nakasaku ko boy do. Manakasak ko mahubay na boruku. Olo. Ale to honam mo doy. Olo, bay na puran na day to da. Olo, bejo na puran ni. Dinong sikop ulaw ta dipatik kenon marhite-hite uningon ng umimi amang padde. Dinay mamuhay ho di bagasan las ni roha. Manikopi pe tatong mat di bagasan akalas ni roha. Amang padde. Tari da tutu sahat do alu-alu mi hude bata mula jadi na boloni. Di bagasan las ni roha do hami di bagasan hai pason di pamatang do asa daun ni roha. Toho padohan yang kena berdulu tubuh silam lam uruk-uruk tu silam lam ayat ni tahu toba. Dada na pe tutu dangarong na marungut-ungut na matua pe hok do di bagasan nak kalas ni roha. Mari hito ni mamang pade hubasa kami matutu na puratiar na puramaniar. Asa tiar mahami marpangi dua kuada pam. Nala pasi kopo dia kaulo tak apala di partikiano. Amang pade. Asikop be ulau pada daton ni dai nangon. Lau pasakaton nami matu pangulan ni huria. Alu-aluhom majolohu di bata mula jadi na boloni. Asa anggiat marhite-hite di las ni rohani akamat tapar ni gabasay. Ngahu jalo hami na ul na dinggani lumawi man no dipudi-pudi ni dainangon. Alu-aluhom majolo makpade. Mauliate madiho. Alu-aluhom majolo muse. Tuboras pati ni tanaon. Habonaran ni hutaon. Na maringana di ladang. Na manggonggomi dito nga di bagas. Dinang siko pulau ni dainangon. Marhiti alu-alumi. Ngahu jalo hami sa luhun na didinggan ni basa ni nasida. Ang giat di pudi-pudi ni damangon. Dainangon. Mola tungadong na hurang lobi. Asa si boru puas matutu si boru bakara. Marhiti alu-alumi. Nasodong mara dihami sa luhun na paparan na di na mangulahon ang kaulahon lumobi di pudi-pudin day nangon takas maalu-aluhon. Gabi ma, gabi. Alu-aluhon majolo muse. Husahala ni nong parjolo borhati. Siyan nailek kami mangidohon di pangarama John na. Sa halan no po namin po para no po Raja Matanari bal na utagugo si kunihan. Sa ato sa halan no po namin si Raja Pagagalingga do manik. Sa ato sa halan no po namin parjolo borhati si Godangul si Kotang. O sa halan no po namin no kamarpada to kamarbon. Sa ato sa halan no po para no po nasangapi si Raja Uluan. Sa ato sa halan no po na parjolo borhati. Ima po para no po si Pitumarga. Sa ato sa halan ni akanang parjolo borhat na dito nga tong aniluaton. Marhiti alu-alumi. Malatunga dong na hurang lobi. Di pangadopon namin maradopon na sida na husang aja kami dohok na sa husang aja kami asa dapat padohan na parjolo tubo asa si boru puas matutu si boru bakara nga puas marhite lumi nasa dohok kami tarmara sa luhon na papara ni dainangon dohok diak ka na mangulahon ulahon alu-aluhon majolama. Gabi mahoras, horas mahita sa luna horas, jua mo kita karina. Jadi ngados betahi ngatatutu ulot ta. Inaroha asa tapasahat tu pangulan ni Huria molohita ng martali-tali be tabuk ka matali-talita. Hanam madiga jong-jongot ta. Asara pa jong-jong kita sa luho na dison. Asa ta jo pangulan ni Huria ta. Isom mahita sa baris sudison. Baris mahita. Taturhon maparjong-jong ta. Taturhon. Molo pataridahon naung dang be adong be inanami dito nga tonga Huria dok ni rohan nami ang giat mahami martangi doa namang tuhamu martangiak kamu tu amat kadebata sika ni inangon dabo ma diak ka pinopar ni inangon tu ariak ka namang ihut nagabi nang ihut to ba dogas ni inangon nagabi dongan nami jalalison sian uduk seret na sa tonga-tonga ni Huria kada narturut berduka cita amang di pasahat kami otik susadia anno balas marohamu na majalo paso-paso na siya Tuhan ni do na marhitiyon sinak kahula-hula tema imagako kamu nagabi taulas geroha di panading ni natoras taon asima roha ni Tuhan hanut tujulan nari badabo madihika kalas ni roha salpu manalumud dabot manajagar songoni ma di pasahat kami Tuhamu bona suhut marga matanari maulade pasahat mama.
di pasahat nam tu tuala anangop de wastam nasida dalam. Allah. Lah sekalian mah patupa mah amang dapat di pangulan di Huria. Oh, tagak masih kopi hamu hari. Adorang sota abasuk dope hita bacara Huria. Boltung adong dope namar tading dapot nalahos pasahat mutu dai nangon. Adorang sota pasahat dope taulahon. Bagi doh kami bolodong dope manang namar tadi kata manang maddo sumut dia dope tuna toresto. Rade dope Huria satu kinai napa mainahon. Hita sarun adong dope. Siap. Ako pa ho pupol, bere. Manita. Debatakku dudong aku ganubari ganau tau. Tupahan adalah kaku urbana amana. Postur waki di sini debatado dong waki saliling-liling nai. Postur waki di sini debatado dong waki saliling-liling nai. Debataku dong aku nang pemarsi kau nonau. Aku anak haholongan nau. Postur waki di sini debatado dong waki saliling-liling nai. Postur waki di sini debatado dong waki saliling-liling nai. Mari kita berdoa. Ya Tuhan, kami bersyukur kepadamu ya Tuhan, di mana acara demi acara berjalan dengan baik ya Tuhan. Dan di akhir acara ini, Tuhan, kami mau mengantar inang kekasih kami ke tempatnya Tuhan. Kami serahkan ini ke dalam tangan Tuhan. Biarlah Engkau memberkati Bapa, dan kami mau menyerahkan Tuhan acara singkat ini ke dalam tangan Tuhan. Sebelum kami berangkat, kiranya kasih karunia Tuhan Yesus menolong dan memberkati kami semua. Amin. Mari kita nomor 727. Adong doa mana di survei Tuhan Jehovah debatatai.
adong doa mana di surga Tuhan Yahweh dikatakan ijo doa dalam au tua mana di surga lama au tu dari surga dua hal lama au tu dari surga lama au tu dari surga ijo doa lama au tua mana di surga di si na balua hon manusia surga do Tuhan ta Yesus na balua hon manusia itu doa dalam au tu Yesus na di surga di do Yesus na di surga lama au tu Yesus na di surga lama au tu na di surga lama au tu na di surga di ruas nani olongan Tuhan Yesus Kristus manang kita sudah keluarga besar Matanari kita rimang-rimangi ma ujung ni ngolu sudah jolma manusia ima hamatean apakah kita hidup dalam kebenaran atau tidak hidup di dalam kebenaran di sini ya semua ujung hidup kita semua adalah kematian. Kita harus sadar betul. Tidak ada seorang pun yang bisa menahan kematian. Ketika hari itu datang, kapan itu datang kita tidak tahu. Alami kita ikon harus mempersiapkan diri. Kapan saja Tuhan panggil, kita tidak bisa bilang sama Tuhan, Tuhan aku masih muda. Anak-anak kami yang masih belum berkeluarga, ya keluarga kami di tempat ini ya, anak Opung Ronald, aku masih muda, masih panjang umur, masih panjang perjalananku ini. Gak perlu aku gereja. Gak perlu aku datang sama Tuhan. Jangan. Nah, kapan saja Tuhan akan panggil kita. Ya siapa bilang, bukankah banyak anak-anak yang pergi sebelum orang tuanya, yang paling sedihnya orang tuanya yang sudah tua mengantar anaknya ke kuburan. Jadi kematian itu kita tidak bisa katakan masih mudanya aku, ya masih panjangnya perjalananku. Jangan. Jadi keluarga kami, anak-anak kami, Darwin, ya, Jos, Liwan, terus Andi, ya, kami mohon haruslah bisa mengikuti jejak Amang Najolo.
setia, ya. Oh lupa lagi, Amang Nardi lagi, ya. Mari, ya kita ikutilah jejak orang tua kita. Kita mau datang setia kepada Tuhan. Firman Tuhan katakan, ya di Lukas, di Matius, ya di Injil, 4 Injil itu, Tuhan Yesus mulai dari dulu katakan, ya jangan kamu lupa untuk berdoa, berjaga-jagalah, karena kamu tidak tahu, ya pencobaan atau dikatakan di situ, ya pencobaan itu datang. Makanya di sini mari kita selalu datang kepada Tuhan. Lo asau asalawa tu Yesusku tunadau. Lo ay malumod rohaku pada foto debataku asa dilabung na au asa dilabung na au. Ay malumod rohaku pada foto debataku asa dilabung na Rosmauli pintu batu, Tuhan menjaga keluar masukmu dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Maridehilah nomor 125 ayat sada dari kuna huhut ditutup langsung di bawah. Holong doroha di dibataku, holong rohana totong diau. Holong doroha di dibataku, holong rohana totong diau. Adi patu bahangol aku marhite Yesus anak nai. Adi patu tahu di baik dosa naso terbaik mendua ayo. Tiba ini hudok orang rohaku di bataku totong diau. Tiba ini hudok orang roha di bataku, tiba diau ya. Pembangunan pembahanan dan lebolon ini.
nangarap naman gato. Mula nang masuk, jadi bay kadba. Tangboy ano makpe. Ano, jadi bay kadba. Bocok. Bocok. Laba-laba dah. Laba-laba dah parang. Hah? Hagi jang ba parang boy. Hagi jang ba?